E, ni bula, ni bula vinaka. Vakabula tiko yani vei kemuni na veiwekani ena siga Moniti nikua, na ika20, 30, e? 30, sega, 29. 29 ni siga ni vula o Janueri, vei kedatou qo i Amerika, e. O kila sa tou liu tiko na wekada mai Viti. Ni bula vinaka, Tevita Tuilovoni, Israel Jacob, Siteri Sosiveni, dou bula vinaka vei kemuni na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Na noda program nikua e program tiko ni lesu ki vuli. Eda kila ni mataka sara na lesu tale na gone vuli, me ra laki vuli ena imatai ni wasewase ni vuli ni dua na yabaki vou ni 2024. Keirau nanuma kina vakaveiwatini me keirau mai dabe ga ena siga vinaka nikua ena vuku ga ni veivakauqeti vei ira na luveda, e? Na nodra laki vuli ni mataka. Sega wale ga vei ira na gone, vei ira tale ga na itubutubu. Gole tiko ena vakavinavinaka vei kemuni kece sara ena vuku ni veitokoni vei ira na luveda ena vuli. Ka sega tale ga ni guileca kina o ira na qasenivuli, na nodra itavi vakaqasenivuli, e? Kei ira tale ga na tabacakacaka ni vuli. So tale ga vei ira era na vakarogo tiko mai ena yakavi vinaka nikua, e? Bulabula vinaka toka o Lavo. Se qai yaco ga mai qo mai na koro, mai Namosi ena siga nikua. Na tikitiki ni veitalanoa nikua na qai lai yaco vua ena vuku ni so na ituvatuva e sa laki vakavatukana tiko ena veika laki vakayacora tiko ena koro vakaturaga o Namosi Koro, ena sala vakaturaga o Namosi. Me vaka ga na kena ivakarau, eda na rogoca mada qo e dua na sere. Me vaka ni da ulutaga tiko ni veitalanoa nikua na ulutaga ni vuli, au nanuma kina me da na rogoca mada na sere qo na Mataniciva. Vuqa vei keda da sa ka lalai mai da sa dau rogoca tiko na sere qo, e. Na Mataniciva au a vakawaletaka, e. Levu vei keda da dau lagata mai koronivuli, sa mai lagata tale ga na veilawalawa eso na kabani, na ratou tale beka ga na makare, ratou tale ga na ilawalawa ni ta se kusa bulu cokocoko, e. Na kena lagati tiko na sere qo na Mataniciva. Ia nikua eda na rogoca na domodra na gone mai na International School. Da vakavinavinaka tiko vei Master Timothy Nova Ulacake, da vakavinavinaka vei koya ena nona dau vakatavulici tiko na meke, na lagasere kei na vakasaqa mai na koronivuli na International School, e, mai Laucala Beach. Ia, da na rogoca sara mada na domodra na gonevuli mai na International Secondary School, se na International Primary School, qo vei ira na gone lalai, e? Da na rogoca mada na sere qo na Mataniciva. Ni bula, ni bula vinaka. Sa rogo vinaka dina na sere oya, na sere na Mataniciva, au a vakawaletaka. Da vakabula mada qo vei Master Kali Vunidilo. Bula nako Lavo. Io, bula nako Doctor T. Vinaka vakalevu na veisureti. Na yakavi nikua dede, da qai sota tale vakabibi me keirau veitalanoa yani vakaveiwatini. Keirau bulabula vinaka, marau niu cabe bula mai qo mai Los Angeles ena mataka nikua, ena flight ni FJ810 na Fiji Airways, na bogi nanoa, na Siga Tabu tiko mai Viti. Io, marau ni rua vinaka na vula na gade mai Viti, Doctor T. Au vakavinavinaka na veisureti, au nanamaki tiko na veitalanoa vinaka na bogi nikua. Vakabula tiko vei kemuni na wekada ni sema tiko mai, vinaka vakalevu na veitokoni tiko mai na vatavata vinaka oqo ni Talanoa with Doctor T. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo. Vakabula tiko vei ira na sema tiko mai qo. Bula vinaka Tau Joy Mulase, na cauravou liga maqosa na veikoti ena siti ni suka mai Lautoka. Cola vina noqu tau, vinaka vakalevu na dau kotivi au tiko, na uluqu qo sa mai kena liga tiko na cauravou ni Yasawa qo, vakavinavinaka kevaka o ni vinakata mo ni koti vakaviti, ni gole yani ki na nona valeveikoti ena loma ni siti mai Lautoka. Ni gole ga na nona page na JM Hair Studio. Joy Mulase. Vinaka vakalevu tau, na kotivi ira tiko na vuka na waqavuka. Me vaka ni a vuka mai na Fiji Airways o Lavo. Lavo, vakacava nomu vuka mai na Fiji Airways ena bogi? Totoka, waqavuka vinaka, vakabauta ni levu na gauna sa, levu na waqavuka qo ena i Merika, Hawaii, Europe sa da vodo kina. Ia na waqavuka e lako mai na bogi sa dua tani na veiqaravi ni Fiji Airways, so vakavinavinaka vei ratou na board ni Fiji Airways, na kena CEO, o ira na veiqaravi kina, vakabibi o ira na turaga era kavetanitaka mai na noda waqa vakairogorogo na Fiji Airways kei ira na marama kei na cauravou era veiqaravi na loma ni waqavuka. Au taleitaka na veiqaravi, au vakasamataka lesu tale na veiwaqavuka era dau veiqaravi na Tokaloloma kei vuravura, na Qatar Airways, na Emirates, na totoka na nodra veiqaravi na marama, na kakana sa kana vinaka dina. Io, e waqavuka vou, sa da sega ni da vakasamataka na da raici keda sobu tu na iTaukei mai Viti. Ia ni da vuka mai na waqavuka oqo, na waqavuka ni vanua na Fiji Airways, sa dua na ka na noda qoroqoro era taleitaka na kai valagi. Na noda veiqaravi, na noda yalo vinaka na iTaukei kei na veika eda raica na loma ni waqavuka e sa bolotaka kina na noda vanua rairai totoka ena veiqaravi ni saravanua mai Viti. Vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo. Vakabula tiko qo vua na turaga na Momo na Tui Vaturu. Ni sa bula vinaka, vinaka vakalevu sara tau na sema tiko mai. Vaka tale ga kina vei rau na veiwatini o Jone kei Buluateca Tuiqali, vanua drau sema tiko mai kina mai Viti, rau gole tiko mai ka vagade, cola vina tau, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Lavo, au nuitaka ni na momona na nodaru veitalanoa nikua, vakauasivi ni ulutaga tiko nikua na vuli, e? Qo na tomana tiko ga mai na neitou veitalanoa kei Master Jone Tuiqali, kei Mistress Ruci Tukana ena macawa sa oti, na veivakauqeti tiko kei na veivakayaloqaqataki ki na lesu ki vuli. Mataka sara na lesu tale tiko na gone me ra laki vuli. Lavo, dua mada nomu ivakamacala ena vuku ga ni nodra vakavakarau na itubutubu kei na ulutaga oqo na bibi ni vuli. Cava mada e dua na ka o lako mai nomu vakasama ena vuku ni daru vakavakarau tiko na veitalanoa nikua, na veivakauqeti vei ira na gone, vei ira na itubutubu, vei ira tale ga na qasenivuli kei iratou na cakacaka tiko na tabana ni vuli. Vinaka vakalevu vuniwai Tarisi, cola vina na momo, na tsuqwaqwa, vei ira kece na wekada vakabula tiko kina Doctor T, vinaka vakalevu na nomuni yalodina, mo ni sema tiko mai na parokaramu vinaka oqo ni veiwasei, na veiuqeti ena noda laqwa, se na noda dali, se na noda wele vakavanua. Au vakavinavinaka vakalevu na veisureti e yaco tiko mai na yakavi nikua, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, au vakabauta ni na nuitaka ni na taudonu tiko yani so na veika keirau na veitalanoataka ena ivatavata vinaka oqo ena ulutaga oqo ni lesu ki vuli. Au vakabauta vuniwai e e rua na ulutaga ni soli tiko mai, e dua na lesu ki vuli, kei na karua na ituvatuva ka na 2024. Au na sauma mada ga e liu vakalekaleka na noqu vakasama se na noqu rai me baleta na kena imatai na lesu ki vuli. Au vakabauta na veika vinaka e rawa ni da raica kina vakadauniveisusu, se o keda eda sa vuli oti mai, se na isausau eda sa rawata, o kemuni kece na wekada ni sa mai veitalanoa na vatavata oqo, da raica kina na yaga ni kena, na nodra veiqaravi na noda itubutubu, o ira na turaga ni vanua, na noda itikotiko, o ira na qasenivuli, vei keda eda tiko na veikoro levu vakavavalagi, na noda usa tiko na lori, sa mai sauma oqo na icurucuru na matanitu, na ivodovodo ni lori se na ivodovodo ni basi. Eda vakavinavinaka tiko vei ira na wekada oqo era sa veiqaravi mai, sa mai vakavotukana vei kedaru na veitalanoa tiko oqo, Doctor T, na yaga ni nodra solevaka na vuli na noda itubutubu, e. Ia vei keda na vakarorogo tiko na yakavi nikua, ni raica lesu ga na noqu rai ga, raica lesu na vuli na rawarawa ka na 2023, vakabauta e levu tiko na kena veitalanoa mai Viti ena nodra veitarogi na gone kalasi walu, au vakabauta, au a rogorogoca tiko, au wilika na veva na nodra, vaka me ra ririko tiko na dauveiqaravi ena vuli ena vuku ni macala ni result ni vuli. Niu vakabauta viavia 70 beka ga na pasede na luveda era dabeca na veitarogi ya, era rawarawa ka kina vakavuli. E vaka e dua na ririko se dua na lomatarotaro levu eda na veitarotarogi kina o ira na tabana ni vuli. Io, vei keda mada ga ni da sa mai toka oqo na itutu vakaitubutubu, dou kila vinaka Doctor T, sa rua na nodaru gone, daru sa raica na vanua rau sa mai cava kina oqo. Levu na gauna da na veitalanoataka na cava e leqa vei ira na tikotiko ni matanitu na Ministry of Education, se vakacava Doctor Tarisi? Ia na yasana se na rawa ni tou na yacova, se na nodra veiqaravi na qasenivuli. Eda veitalanoa tiko mada ga vakaitubutubu, noqu rai tiko o yau, da raica mada ga na cava eda sa cakava rawa na itubutubu dauniveisusu, e. Ia ni da vakasamataka na result ya, sa qai mai macala na result ni form 6 vata kei na form 7. Au noqu nanuma tiko ga Doctor T, se sa caka tiko na Fiji Junior, au sega ni kila ni sa oti na Fiji Junior mai Viti, na veika kece, na veitarogi vaya, e, eda donuya mai. Iqo sa kalasi walu ga, sa lako beka sara na veitarogi ena form 6 kei na form 7, sa da kaya o ira na luveda e sa ra lako beka tiko ga, me da kaya na kena vosavosa beka ni sa rawa ga dua na fomu, toso sara vei na kena ikarua, e. Ia vei keda dau veitalanoataka tiko na toso vakavanua. Levu na maka se lailai, sa sagai ga me ra toso na luveda, e. Ia da donuya mai na vuli o keda tiko na Fiji Junior, sa qai tiko na school cert i liu sara, e, ni bera ni mai oti kina na veitarogi ya mai Niusiladi, e, na form 5 school cert, sa qai university entrance na UE, mai oti na otioti, keitou sara ga na otioti ni lot ni university entrance, Doctor T, ena 1988, ni oti na vuaviri ni 87. Keitou mai kena vovo sara ga na kena imudumudu ni veitarogi ya. Oti sa qai lako na form 7 examination, e? I liu ya ni oti ga na UE, na form 6 ya, sa lako sara ni lako na university me lai tekivu na nomu vuli torocake. Ia ni da dikeva tiko na rua na result ni 2023, levu na ka eda na vakasamataka kina na, me da dikevi kina na noda itubutubu, na cava era da cakava rawa me da vakavinakataka na noda veiqaravi na yabaki qo. E rua na ka ga au vinakata meu vakadeitaka, sega ni vakadeitaka, na noqu rai ga na veika me da saga me da vakavinakataka, e. Io, levu na gauna da lai veitalanoataka tale levu na ka e taudaku, na ka eda sega ni rawa ni lewa rawa, e. The uncontrollable factors, e. Ia kevaka da raica lesu ga na itubutubu dauniveisusu, e rua ga na ka au via vinakata meu via vakadeitaki vei keda ena veika sa yaco na yabaki sa oti ya. E vakacava tiko mada na noda veisemati na itubutubu kei ira na qasenivuli kei na veika e gadrevi mai koronivuli. Ia e rua ga na ka au vinakata meu vakadreta vei keda me da vakananuma lesu ena macala ni veitarogi na yabaki sa oti. Mai na koro rogoca tiko e so na gone era maka vinaka sara. Era sega ni namaka me ra yacova na maka vinaka. E so na gone era nuitaka tiko me ra cakava na, me ra rawata na maka vinaka, era sega ni rawata na maka vinaka. Au qai raica gona kina ya ni levu na gauna sa da qarava na noda itavi na itubutubu, o ira na gone, eda sega ni yadrava tiko na ka era cakava tiko na luveda. E rua ga na ka au vinakata meu veivakananumi kina na yakavi nikua, na noda vakasamataka lesu na lesu ki vuli ena macala ni veitarogi ena yabaki sa oti. Na veisemati kei qasenivuli, na veika e gadrevi mai koronivuli, kei na noda yadravaki na itubutubu, ena vakayagataki ni rua na ka oqo. na gauna kei na talevoni. Ia, kevaka eda na raica mada ga e rua ga na ka ya, na vakayagataki gauna. O keda na itubutubu, e? Da raica mada ga na Moniti kei na siga Vakaraubuka, au lai raica tiko mai na koro e so na vuvale levu na luvedra. So e tiko sara e va na luvedra koronivuli, Doctor T. E so e lima sara. Tiko e dua na kidi, e ratou roli rua na primary school, e viavia rua toka na secondary school, e? Sa ra qai toka so na gone era sa lai vuli toka mai Suva ena tertiary institution vakasamataka FNU se USP, se so ra vuli nasi, se so ra vuli vuniwai, se so ra vuli qasenivuli. Da qai vakasamataka toka na ogogo eda ogogo kina itubutubu. So na gauna kevaka e vakatabakidua na noda raici ira ga na luveda era tiko mai Suva, era na mai leqa o ira na toka na secondary school se o ira na tiko na primary school ena vakayagataki gauna. Vakayagataki gauna kei na talevoni. Au raica na dua na ka qo e dua na ulutaga me veitalanoataki vakalevu na dodonu me da solia vei ira na luveda me ra vakalusi gauna ena nodra vakayagataka tiko na talevoni. Au sega ni vinakata meu cavuta eke e dua na ka, au vinakata ga me da vakasamataka na itubutubu na ka eda sa cakava mai na 2023 kei na maka era lai rawata na luveda ena rua na ka ya. Na noda vakayagataki gauna na itubutubu kei na noda vakasolia tiko e levu na gauna vei ira na luveda me ra lewai ira tu ga ena vakayagataki talevoni. Ena nodra tiko mai koronivuli, ena kena suka mai na vuli, ena nodra mai tiko vale me ra qaravi na nodra homework, eda kaya beka, eda vakayagataka tiko vakacava na gauna ya. Ia ni mai yaco na macala ni vuli ena yabaki sa oti, ena nodra tosotoso na luveda ena yabaki qo, ia e rua na ka me da rai tiko kina vakabibi, e? Vakabauta Doctor T, o kedaru rau na gone qo, rau mai vuli ga vakalevu i vavalagi. Era sa rogoca tiko na itubutubu na nodaru dau veitalanoa, ni rau sega vakadua ni daru solia vei rau na talevoni vei rau na gone qo me mai yacova ni mai oti na nodrau vuli ni mai form 7, e. Ia na tiko i vavalagi ya. Eda kila ra so na itubutubu qo, so na gone era kaya tiko e dodonu me tiko na talevoni baleta kevaka e veitaratara mai na itubutubu. Ia keirau vakaveiwatini keirau raica ni na talevoni e sega ni vu ni noda saga na itubutubu me veitaratara kei ira na gone. Baleta tiko e levu na gaunisala era ni da lako i koronivuli, era da qiri sara ga i koronivuli. Ke da lai tarogi ira tiko na qasenivuli na cava e yaco tiko vua na luvequ ena nodra maka. So kevaka eda solia tiko vakalevu na noda gauna me da yadrava na yasana qo, ena rawa ni da raica kina e dua na veisau ena yabaki qo, ni yabaki vakavuli ni 2024. Se cava nomuni nanuma, Doctor T, na yasana ya? Se vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo. Vakabula tiko vei na daru weka na Vara Leca na Dau, mu sa bula vinaka na sema tiko mai Australia, mai na Victoria State. Vakabula tale tiko ga vei rau na vuvale na Rawaca mai Varanise, vaka tale ga kina vei na president ni vuli oti ni Nabua, Mike Toma, vinaka vakalevu Mike na sema tiko mai ena siga vinaka nikua kei Madam Marieta Rigamoto. Isa, noa ia e Maori, vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai na ulutaga vinaka oqo, ni vuli. Keirau marautaka ni mai vulagi tiko Master Vunidilo nikua ni qasenivuli, e. Ka da marautaka ni qai lesu mai ga na koro oqo, se levu sara ga na ka me wasea tiko oqo, koya na ka sara ga e raica e matana, e. Au vakavinavinaka kina Lavo na nomu wasea tiko mai na ka ya, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, na ka ga ya wasea tiko oqo Lavo na neirau digidigi neirau tiko mai Niusiladi. Ena kena, na neirau nanuma me kakua ni soli vua na luvei keirau na televoni. Ya sara ga na neirau digidigi, e? Vakaveiwatini. So tale beka na vuvale era sega ni duavata kina, ia vei keirau ni keirau lewa tiko na neirau matavuvale, keirau nanuma me keirau biuta kina na lewa vei rau na gone. Keitou veitalanoataka vata vakavuvale, e rau ciqoma na gone na digidigi, keirau nanuma me rau fomu 7 sara, me oti na vuli, me rau dui cakacaka ena nodrau part-time job, cakacaka ni vuli, ena cakacaka na gone sereki, me rau qai maroroya na nodrau sede, me rau qai volia ga na nodrau televoni, e. A ya dua ga na ka keirau nanuma me keirau veiwasei kina na kena bibi ni na televoni sa vakayagataki sara ga na noda, e kania na noda gauna, e. Vei keda mada ga na qase cake, dua na ka ga au via wasea vei keda nikua tale ga na noda ivakaraitaki na itubutubu. Se vakacava Lavo, e? Ni ira na gone, era na raica tiko ga mai na ka eda cakava tiko na itubutubu. Rawa ni vakamacala mada na ulutaga ya Lavo, na noda ivakaraitaki na itubutubu. Vinaka, Doctor Tarisi. Io, dou bula vinaka tale na wekada ni sema tiko mai nikua. Vakabauta ni dua na ulutaga vinaka ena ka ni bolebole vei keda na ituvatuva, baleta talevoni o keda lewa tiko ga. Me vaka na ka e tukuna ya o Doctor Tina ni rau taudabe keirau veitalanoa vata kei rau na gone. E dredre me rau ciqoma. Au raica ni musu levu na gauna ya, o keirau sega tale ga ni, keirau vakayagataka ga na talevoni na gone cakacaka. Lako mai vale, na talevoni e off-taki, biu tu, keitou levu neitou veitalanoa. Na kena qaravi na nodra homework. Vakatarogi rau vakacava na ka drau sotava mai koronivuli. Baleta niu qasenivuli tiko, e rawarawa noqu veitaratara kei ira na nodrau qasenivuli. Me keirau raica kina na cava e leqa tiko vei rau mai koronivuli. Nodrau vakailala, na nodrau rawarawa ka. Se kevaka e caka mai so na nodrau tour ni nodrau ka ni vuli na school tours, me rau lako na veivanua ya. Keirau dau veitalanoataka vakaveiwatini o cei vei keirau e galala tiko me solia na nona gone me rau lako vata kei rau na gone. Au raica kina e levu kina neirau volekati, veivolekati vata kei ira na luvei keirau, rau sa qai raica kina rau ni keirau kauwai vakalevu ena nodrau sasaga, ena nodrau bula na veisiga, levu na neitou veitalanoa. Siga Moniti, dua na siga keitou dau veitalanoa kina vakavuvale, veitalanoa vakayalo. Keitou raica vata so na tiki ni Vola Tabu, keitou raica na neitou tutu, keitou rau vakavulici rau na gone me rau masu vakalevu. Ni dua na ka e dredre vei rau, ni sega ni vukei rau o qasenivuli, e tiko na Kalou eda qarava, o Jiova, e rawa ni vukei rau. Au raica ya dua na iyaragi vinaka tale ga vei keda na gone nikua ni sa levu na veivakasosataki e tu ena nodra bula, meda vakavulici ira na luveda me ra vakararavi vua na Kalou. O koya eda vulica mai ena noda vuvale, ena noda qaravi Kalou. Vakabauta ya dua na tiki bibi ni kena sa mai yaco e levu na leqa ena noda vuvale, ena nodra qaravi na gone, ena nodra vuli, e sega ni vakavuna na talevoni. Ke kau laivi na talevoni qo, e sega ni dua na ka ena veisautaka. Baleta na vuli e dodonu ga me rawa. E a dua na ka keitou veitalanoataka kina vakaveitamani, the equation where you have to take out the phone, the phone is meaningless. Sega ni dua na ka e kauta mai na talevoni. E kania wale ga na noda gauna, e kauta laivi vei keda na gauna vinaka meda dabe kina vakaveitamani, vakaveilaveni, me ra kila tiko na luveda ni da kauwaitaki ira. Ia na gauna oqo sa mai ulubale tiko, solia vei koya na talevoni baleta ya na ka e vinakata. Ira na luveda eda kila vinaka tu, Doctor T, na ka era vinakata o ira o keda eda kila vinaka. Eda susugi ira mai. Vei au mada ga na noqu rai ga vakaqasenivuli, na koronivuli au via vakavulici kina, mai Niusiladi, Wesley College, Hamilton Boys, Hamilton Fraser High, au mai via vakavulici vakalai Tamaki College mai Otahuhu, au mai oti sara noqu via vakavulici na Pacific Advanced College, na koronivuli nei Michael Jones. Ni bera ni keitou qai lako Australia, e dua na lawa ya ratou biuta tu na qasenivuli, na principal ni veikoronivuli ya, na talevoni ena sega ni vakatarai ena gauna ni vuli. Me yacova ni oti na vuli, kevaka e dua laurai vua na talevoni e koronivuli, ena kau laivi vua, ena maroroi tiko qasenivuli me yacova ni suka na vuli. Ena veikoronivuli lelevu ya. Io, mai Viti eda sa kila vakavinaka. Au vei au mada ga, kevaka e sega ni vakatara na lawa ya mai koronivuli me qasenivuli, ya na neirau vakatulewa vakaveiwatini ya. Me keitou raica ni levu na gauna ni veitalanoa. Levu na gauna me rau vukei na gone ena nodrau ka ni vuli. Levu tale ga na gauna keitou solia vakalevu na wili vola. Au kila na talevoni sa mai sosomitaka na gauna ni nodra wili vola na gone. Se vakacava, Doctor T? Dina taucoko, e dua na ka bibi sara ga na wili vola. Dua na ka au vakananuma tale na ka o ni tukuna mai ya, Lavo, na kena lutu sobu na iwiliwili ni pasi vei ira na kalasi walu, 67 ga na pasede. E dua toka na iwiliwili eda sega soti sara ni da marautaka, ia eda sega ni dodonu me da veidusi kina. O yau ga vakaitubutubu, Lavo, dua na ka au dau taura vakabibi qo na parents and teachers interview. Au se rau ka lalai na gone mai Viti mada ga, gauna au se bera kina niu vakaluveni, au se gone yalewa, au dau lako ena nodrau parents interview o rau na luvei tuakaqu. Rau susugi ligadua, rau na gone Nadarivatu, Pita o Inia, vata kei gone ni Vunaniu o Vereimi. Na dui tinadrau e rau qase vei au. Na ka au dau raica ni rau cakacaka na dui tinadrau, au sasaga o yau noqu gauna ga vata kei au meu takoso i Nabua, meu lai dabe tiko ena nodrau parents interview o ratou na gone qo. Au sa qai dau vakauqeti rau na tuakaqu, drau biuta mai nomudrau cakacaka, na gauna ni parents interview mo drau kakua ni calata. Baleta dua na ka qo au raica, Lavo, au raica sara ga ni vakaraitaki vinaka ni marama tinaqu. O Na i vale, na gauna au tubu cake tiko mai kina, au rawa ni rai lesu. E sega vakadua ni dau calata o Na me tiko ena parents and teachers interview. Dua na ivakaraitaki vinaka ya. Kena ibalebale vei au mada ga niu gone, niu raici tinaqu ni dabe tiko kei noqu qasenivuli, e vakaraitaka vei au ni o koya e kauwaitaki au. Dua mada nomu vakamacala, Lavo, na vosa ga ni veivakauqeti ena vuku ni parents and teachers interview. Io, vinaka, ni bula vinaka tale na wekada o ni sa qai sema mai. Au vakabauta na ulutaga ya na, au vakasamataka noqu rai au vakaqasenivuli. E levu sara na itubutubu vei keda na, sega wale ga ni iTaukei, vei ira na Pasifika o raica mai Aotearoa ya. Era dau gugumatua na veimatatamata tale eso, e? Na nodra kauwaitaka tiko na vuli, dua na ka qo meda veisautaka na noda rai na iTaukei, meda, na noda kauwaitaka, na noda lako ena parents interview, vakaraitaka sara ga na noda kauwaitaki ira tiko na luveda ena nodra vuli ka. Io. Ia, au vakabauta tiko na result ni 2023, na yabaki sa oti ya, e vakaraitaka sara ga ya na noda kauwai tiko ena nodra rawarawa ka na gone. Na parents interview na icavacava wale ga ni cakacaka eda sa vakayacora mai ena loma ni dua na iwasewase ni vuli, e? Me qai macala kina na kena maka. Ia, kevaka eda sega ni teivaka tiko mai na noda kauwaitaki ira na luveda ena nodra vuli se na nodra rawarawa ka, ena sega ni da kidacala kina kevaka eda sega ni namaka ni na rawa na tatamusuki vei ira na luveda, e? Baleta au vakadinadinataka e levu na luveda era sega ni ra, na tiko vei ira, they not gifted, na isolisoli ni mera ka beka da gone vuku se na gone yalomatua, e? E levu vei keda na itubutubu e dodonu meda vukei ira na luveda ena veika sara ga baleta na fika vata kei na wiliwili, na yacana vakavalagi tiko na numeracy vata kei na literacy. Au raica tiko dua na itubutubu qo, dua na gone keitou susuga tiko vakavuvale, na nona tua e qasenivuli ni primary. O koya qai se bera ni lai vuli na kidi na makubuna, sa vakavulica tiko mai vale o koya na alphabet, na A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, ya. Sa qai tuvana e so na vosa lalai me vulica na gone se bera mada ga ni lako na kidi, e? Na cava na kena vavalagi na vosa qo? Vata kei na wiliwili me yacova na 100. Na the basic sara ga ni wiliwili vata kei na wilika na numbers, e? Ia, vata kei na roka, sa qai tuvani cake na nodra ka. Ni qai lako, vakarau lako tiko mai koronivuli gone, sa rawa ni vola rawa na luvena. Ia, baleta ni solia tiko tuka ni gone se tubutubu ni gone na gauna vei luvena na nona kauwaitaka tiko na nona vuli ka. Qai lako na gone me lai vuli koronivuli, sa yavutaki rawa tu mai o koya na ka ya. Na noda volavola vata kei na noda rawa ni wilika na naba, se meda wiliwili me yacova na 100, da kauta tani, se da soqona vata, se da vakalevutaka, se da wasea, e? So ni qai lai vuli tiko na gone sa vinaka tu na foundation, ko sa qai tarataravaki cake tiko ga na ka ya. Ia, vakabauta e levu tiko na itubutubu era dredre tiko na nodra veitautauri na itubutubu ni sa lai tekivu na vuli ena vuli primary school. Baleta ni sega ni yavutaki mai vinaka na gone. Keda sa qai nanamaki tiko ga na gonevuli, na ka kecekece me qai cakava mai qasenivuli. So na itubutubu qo vakabauta era sega ni raica mada ga na nodra ivola na gone era lesu mai. Era sega ni raica na cava era vola ena dua na siga. So na kauwai ya, na veika lalai eda sa kila tiko. Na tikina Vola Tabu ya ni da dina na veika lalai. Na veika lalai ya ena qai yalodina me tamusuki na veika lelevu. Ia na ka, ia wale ga e dua na kena sabolo. Doctor T, niu raica tiko ya na parents interview, na macala ni tatamusuki eda teivaka tiko mai ena veisiga kece ni loma ni dua na tau me yacova ni lai yaco kina na siga ni tatamusuki, ni sa macala kina na siga ni veitarogi. Sa qai tuva ya, sa rawa na term one, sa qai tuva va na term two, sa qai tuva va na form three. Ia na foundation sa tuva yani vakavinaka era. Sa ra kila vinaka tiko mai na gone. Ni ra qai lako cake ya, nomu taravaka na vale ya, ena dredre ni lai bale. Ni qai lai yacova na oti na primary school, sa ra qai dewa na secondary school. Me sa lai yaco sara ni sa oti na secondary school. So qo sa ra taura na result na yabaki sa oti, sa ra vakarau dewa na luvedra na koronivuli torocake. FNU, se na koronivuli ni vuli nasi, se na koronivuli USP, se Fiji National University, se University of Fiji, se so Era sa sasaga tiko me ra lako i vavalagi me ra lai vuli na luvedra. Ia ni sega ni vinaka na yavu ya, keda kila tiko ga ya na Maciu wase 7. Kevaka e sega ni tara vinaka na yavu ni dua na vale, ena vatu ni na lako mai na gauna ni veivakatovolei, ni yaco mai na vuli dredre, ko na vuli toro cake, koya e sega ni dei rawa kina na yavu ya. Koya au vakanuinui vinaka tiko kina vei keda na itubutubu. E sa qai tauyavu na luveda na vuli dramidrami, eda kaya beka na kindergarten se na primary school, ia na vanua bibi meda sa yavutaka mai vakavinaka na noda kauwai tiko vei ira na luveda ena noda musuka na vakayagataki gauna ena veika e sega na betena, meda volia vakalevu na gauna me ra kila na luveda ni da kauwaitaki ira. Vinaka Doctor T. E, sa totoka, totoka vakaoti. Vinaka vakalevu Lavo. Au vakasamataka sara na vica noqu itokani ena gauna me dau yaco mai kina na parents and teachers interview. E so ra qai dau tukuna, au osooso vakacakacaka. Au na sega ni biuta mai na noqu cakacaka meu gole na gauna ni rau sota kina o tubutubu kei qasenivuli. Dua na ka au via vakauqeti kina, e? Na parents and teachers interview, na tiki ni siga sa dau navuci ena rau ni vica vasagavulu na macawa sa na tukuni tiko mai. Sa na kau beka mai na newsletter, e, mai na veikoronivuli. Na tiki ni siga oqo na caka kina na parents and teachers interview. Ya sara ga na gauna sa na toro mai kina na tiki ni siga ya, vola vei na nomu kaleda, tukuna rawa vei boso na siga oqo au na suka totolo se na veikoronivuli, so na gauna na parents and teachers interview qai dau oti sara tu beka na 6, se so sa voleka sara na 7, era na wawa tu na qasenivuli, e, me ra gole yani. Ya ga dua ga na noqu vosa ga ni veivakayaloqaqataki na siga vinaka nikua, baleta ni mataka ni matai ni siga ni matai ni dua na wasewase ni vuli, au veivakauqeti kina, kerekere sara ga vei keda na itubutubu meda kakua ni calata na ituvatuva tou sa biuta mai na koronivuli, meda gole yani na itubutubu kei na nodra veitalanoa kei na nodra qasenivuli na luveda, e. Vinaka vakalevu Lavo. Dua tale ya na kena ikarua ga au nanuma meu cavuta Lavo, na ivakaraitaki mai vei keda na itubutubu, ira na luveda, e. Au via rai lesu ga na gauna keitou se ka lalai kina, au dau vakasamataka o Na, e, ena gauna dau suka mai kina vaqo na vuli, me keitou cabe cake mai na neitou kabakaba ni vale mai Colo-i-Suva. Sa dau, kevaka tiko i vale o Na, sa dua mada ga na ka na nona mata mamarau tu yani ni raici keitou. Ia, kena ikarua, sa na tokatoka, toka na ti. Na cava ga e tu rawa i vale, o Na sara ga e cakava mai na ti me keitou gunu ti. Au sega vakadua ni dau guilecava rawa ya. Ke sega na ti, na drau ni moli se coboi, da qai raica na ka eda cakava na itubutubu, eda na sega ni guilecava, e. Cava mada nomu vosa ni veivakayaloqaqataki vei keda na itubutubu ena nodra dau vosa vakayalovinakataki na gone ni ra gole i vuli na mataka lailai, da vakamoce, da reguci ira, ra lesu tale mai, da mata mamarau ni da raici ira mai ni ra lesu tale mai. Bula vinaka luvequ. Vakacava na siga nikua? Dua mada nomu vosa i ke Lavo. Isa, dina sara ga vuniwai. Me vaka ga ni da raici ira na watida, da lako mai nikua, vaka noqu suka mai nikua, raici iko ni mamarau tu yani, au kaya mai, isa, bula vinaka na watiqu. E vaka tiko ya me ra kila tiko na watida se ira na noda vuvale ni o keda na iliuliu ni vale, eda kauwaitaki ira dina na luveda se o ira na noda lewe ni vuvale. Au lesu tale mada ga, Doctor T, vakalailai tale na vakayagataki gauna, e. Ni ka ga eda cakava tiko na itubutubu, era vakamuria na luveda, e. Au raica tiko mai na koro na sa mai coba na wifi, ko tiko neitou koro na mosi koro oqo. Era sa lako mai na veikorokoro tiko voleka ni ra vuniwai Tarisi me ra mai wifi kina. Era lako sara tiko ga mai vakalevu kina na itubutubu vata kei levu na itabagone. Ni sa on tu na volamata, na Twitter, na veika kecekece era cakava tu na luveda oqo, ena vuravura era curu kina me ra lai vaqara nodra ilala. O ra sa ra sega ni lai vaqara nodra ilala na luveda. O keda sara ga na itubutubu sa da mai ciri wavoki tu oqo na cyberspace, e. E vaka tu me da sa mai, vaka ga da kila era lako mai Tavurua ira na dau saravanua me ra mai surf kina, e. Qo sa sega ni ra surf i wasawasa, sa ra mai surf tu qo na cyberspace, e. Era toki tu kina dua na vuravura, kina dua tale na vuravura, kina dua tale na vuravura. Au raica ya na ka ga era raica tiko ga na luveda. Ni da cakava tiko na itubutubu, da qai tukuna tiko vei ira, tabu ra vakayagataki talevoni. O ira na gone era sega ni sauma lesu na noda vosa, era na kaya ga, kaya tiko o koya me kua ni vakayagataki talevoni. O koya mada ga e Facebook tiko. Koya dau tukuna mai Toga na Facebook, e? Mai Toga, e? Ia. Ra na kena vosa valagi na Facebook vei keda na ivolamata, e? O koya mada ga e tiko na ivolamata, e friend tiko vua na ivolamata, Levu na gauna sega ni saqa vinaka na keitou katalau. So na gauna qese na kuro ni raisi. Keitou suka mai na vuli vaka o kaya ni wawa tu yani o nei me tavaki iko Doctor T. Nona taleitaki iko, ke buta tu yani dua na ti, dua mada ga na ti lala. Vakalesi na luvequ, vakacava na vuli nikua? Check-taki sara na ivola. Io, vakabauta na noda vakaogaogai keda tiko na tuvatuva, na levu na ogaoga eda vakalesui kina na gauna, o ira na luveda sa ra qai yawa tiko mai vei keda. Io. Ia meda nanuma tiko na iyaragi koya o sa solia vua na luvemu qori, koya na talevoni qori, ni sa curu koya vua na vuravura ni surf me ra sa toso kina, iko sega vakadua ni o kila na veika era veitalanoataka tu na luveda. Au raica kina yani e dua na ririko levu o vei keda nikua, na itubutubu nikua ena veika sa yaco tu qo ena mona livaliva. Da raica mai Viti sa tubu cake na iwiliwili ni kucu. Io. Dau veitalanoataka tiko ya Doctor T na nodra kucuvi na cauravou lalai ena veikoronivuli lelevu. Io. O na sega ni via cavuta na veikoronivuli qo, na nomudou veitalanoa ya sa qai vure mai kina e levu na ka koya e sega ni da rawa ni da veitalanoataka ena vatavata vaqo. Ia na kena dua vei ira ya na kena vakayagataki tiko ya na talevoni. Io. Au lesu mai na macawa sa oti vei iratou na cyber crime, na CID office e tiko mai Toorak. Kevaka e so vei keda era gadreva tu na veivuke ena gauna nodra dau bulitaki se ra vakaloloma na luvemuni ena mona livaliva, na kena vakayagataki na talevoni, au lai kauta mai kina e vica na tikidua. Tiko ya kina dua na marama o Salote Lalabalavu. Vakabula tiko vua. Bula vinaka tau, Salote Lalabalavu. Keirau lai veitalanoa tu na macawa sa oti qo Doctor T. Ena veika e yaco na cyberbullying, au vakabauta ni a yaco vei au tale ga na noqu lako ni Viti, dua na tavalequ e biuta cake dua na post me vosa vakacacataki au kina ena veika au vinakata meu lai vakayacora ena mosi ena tabana ni saravanua. Na veivosavosa ca lelevu e taba tu mai va na volamata vei ira tiko ga na wekada ena koro. So na tavalequ, so na tamaqu lailai, au mai vakaraitaka kina vatavata qo, sega ni au mai complain kina, meu mai tukuna ga kina e dua na ivakaraitaki ni na veika eda cakava tiko na itubutubu ena mai curu vei ira na luveda. Ko ira na luveda dodonu meda taqomaki ira ena vuravura ni cyberspace, e? Mera curu kina internet, mera lako kina. Era na wilika kina e levu na ka e dodonu mera sega ni ra kila. Era na qai mai curu tu kina. Au na noqu lako mai ya, Doctor T, au mai raici iratou na tikotiko ni ovisa e Navua, keitou mai veitalanoa kei iratou ena vuku ni nodra vakararamataki na wekada era tu mai na koro, era dau vola tu e levu na ka ena mona livaliva me beci se vakacacani kina e dua na wekada, e? A ratou tukuna sara mai vei au, lako sara i Suva, na nodratou office tiko na CID ni cybercrime. E tiko ya na nodratou office mai Toorak, au curu sara kina. Keirau lai veitalanoa, e levu na ka au vulica kina. Au sega ni au cudruva kina na tavalequ ko e vosa vakacacataki au. Na ka ga au kerea vei iratou, kevaka e dua na gauna me ratou gole kina na koro, me ratou lai dabe vata kei ira era vakayagataka tiko na mona livaliva ena caca veiwekani, ena nodra vosa vakalialia, era sega ni kila, sa ra lai curu tu kina ira na luveda qo. Sa ra sega ni vakaogai ira na gone, se meda, o ira na itubutubu, meda vakaogai ira na luveda ena nodra saga na vuli, era sa lai curu tu so na mata ilala vaqo, me ra vakacacana e dua se buturaka e dua, se lako kina na bullying vei ira na luveda, e? Na nodratou tiko e dua, tiko sara ga kina e levu na ka. Au na via vakauqeta na bogi nikua. Vuniwai Teresi, vei keda tiko na veikoro lelevu i Suva, se i Lautoka, se i Nadi, eda sotava tu so na veileqa vaqo na kena vakayagataki na talevoni. O ratou tiko sara ga mai vei ratou so na tikidua vinaka au lai vakauliki tou, kauta sara mai. Au mai vakauliki tou na ka e rawa ni ra vukei kina na itubutubu ena noda saga meda vukei ira na luveda ena dua wale ga na ka daru veivakadreti kina nikua, na kena vakayagataki na talevoni vei ira na luveda. Vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo, e. E dua na ka ya e sa leqa levu sara ga na vuravura taucoko, sa mai coko tale ga kina o Viti, e, na cyberbullying, e. Da lomani ira kina na luveda ena nodra coko ena veika vaka oya, me ra dau veitaba beka, se ra vakasewasewena beka e dua na gone vuli, ena veika mai wasea tiko qo Lavo, sa sega tale ni curu kina o ira na gone na veitalanoa qo, ena vuku ni cyberbullying. Qo sa rau sara ga na qase sara ga, dua na tavale Lavo, e, ena nona vakayagataka, e nanuma o koya na kaukauwa e tiko vua me biuta kina na veivakacacani ena mona livaliva, e. Sa ra qai tu na veiwekani, me ra qai curu yani ena veitalanoa ya, era sega ni kila na veika era taipataka tiko, era wilika kece tu na veiwekani. So vei ira ya era kaci vavalada, so ra kaci momo, so ra kaci taciqu, so ra kaci tutua. Ia ra vakayagataka na mona livaliva me gaunisala ni nodra veivakacacani. Koya kina da veivakayaloqaqataki sara ga kina oqo na veivakararamataki levu na Cyber Crime Unit ena tabana ni ovisa. Na noqu wilika na veika e biuta na tavale i Lavo, noqu karua, dua na ka na noqu rarawa. Au mani tukuna vei Lavo, au sa na kauta sara ga ena tabana ni ovisa e Navua me lai ripotetaki baleta me cegu, me musuki na veika vaka oqo, baleta kevaka eda vakayagataka tiko ga na veirokorokovi tale ga vakaviti, ena tomana tiko ga na veivakacacani e yaco tiko. So na gauna eda vakayagataka mada na lawa me veimoku mada, me rawa ni musuki eso na veika vaka oqo. Ia, vei kemuni na itubutubu, kevaka e yaco tale tiko ga vei kemuni na veika oqo, koronivuli, ena veika era sotava tiko na luvemuni, sa tiko na Cyber Crime Unit, na tabana ni ovisa. E tiko beka vei na valenivolavola, Lavo? Tiko sara ga i Turaki, vuniwai Tarisi. Ena, kevaka e levu kemuni sa lesu mai Turaki, na nodratou valenivolavola se na nodratou tabana na Kasabia, ratou dau volitaki yaya na hardware. Rau toka veitikivi ga, au kila viavia rua se tolu na vale mai na vanua e toka kina o Kasabia, ratou tiko kina o ratou. O na raici kina, na curu yani kina, na volai tu na CID department ni tabana ni ovisa. Eratou kece kina o ratou na tabana ni vaqaqa na so na kisi lelevu. E tiko tale ga na ratou tabana ratou vaqara na cyber crime, e? O ira na dau veivakasagai online, o ira na dau, koya me ra dau cyber bully-taki ira na gone lalai. Io. E tiko kecekece kina na ka eratou veiqaravi kina o ratou, e? Au vakataroga toka na noqu tau ya sa lako tale na balavu. Au vaqo na gaunisala cava dou na vakayacora kina o kemudou. Kevaka e dua e vakayacora tiko na mataqali itovo oqo na veivaqaseni se na veivakasagai ena mona livaliva, e? Tukuna o ratou tiko na ituvatuva eratou na vakatara, eratou na vaqaqa kece o ira kece era comment tiko ena dua na, kevaka sa biu cake e dua na post, e? Eratou na qai lai vaqaqa na nodratou IP address ira kece ya. E tiko tale ga vei iratou na veivakararamataki me ratou raica na o cei e nona na talevoni e lako tiko mai kina na post ko e biuti kina vata kei ira kece era comment tiko mai kina. Ni da sa kila mai Viti ni da volia e dua na noda SIM card se dua na talevoni vou, eratou na vinakata me ratou kila na nomu address vakamataliga. Koya e vakarawarawataka vei ratou na tabana ni CID. Ke o tiko mada ga mai vavalagi, tiko na nomu code name mo biuta cake tu na Facebook page. E sega ni dua kila na ka o vola tiko, ia na nomu talevoni ga ena vakaraitaka vei iratou na vanua o tiko kina. Eratou na vaqara, eratou na raica, eratou qai veitaratara vei iratou na tabana ni ovisa me kerei o koya e biuta cake na veika vaka oya me biuta sobu. Ena soli vei koya e dua se rua se tolu na warning, e? Kevaka sa sega ni vakarorogo o koya, sa ratou na qai rawa ni lako ena tabana ni ovisa me ratou lai kauti koya mai me mai caka na veivaqaqai. Ena vakatau tale ga na bibi ni kisi e qaravi vata kei na gaunisala e muri me rawa ni kau laivi kina se vakamalumalumutaki kina se vakavulici kina o koya e biuta cake na veika vaka oqo, na kena bibi se na kena, na veika ena rawa ni yaco kevaka e sega ni kau laivi se ra veivakararamataki me ra kila na kena bibi. Na cybercrime. Ia. Vinaka. Au marau, Doctor T, na noqu lako keitou lai dabe, keitou lai veitalanoa, vica na turaga ni ovisa lelevu ratou toka kina, e duidui na ka ratou qarava ena tabana ni cybercrime, e? Koya ko, au mada ga au vakasamataka tiko kevaka era, kevaka lako yani na vei police post sa tu qo na noda veitaudaku ni koro lelevu ena gauna caka kina na veibasai vakoro, me ra lai tiko kina. Me ra vakamacalataka mada ga, vakasamataka mada ga na neitou koro levu qo Namosi, na levu ni tamata era vakayagataka tiko na wifi kea. 24 na aua cici tu, Doctor, e tau na uca se cava, lako tu ga. Na veika sa kune tiko ni qai dua ga e biuta cake dua na post, e dai kilai ira vakavinaka sara ga o ira biuta cake tu na mataqali vosavosa cava ya. Io. Me ratou lako ga ena tabana ni ovisa me ra lai tiko, me ra veivakararamataki na tabana ni cybercrime, e? Qo sa sega ni lako ni mo lai vosacataka na dua na wekamu e tiko mai Australia se Amerika. Qo tiko ga mai o koya mai Australia, vosavosacataka tiko e dua mai Viti, ka ko na lai vakama ena vale. So na lako ni o iko na lai vanai iko dua na ka qo. Io. So da qai raica tiko ya ko kauta mai kina vuniwai, Doctor Teresi, na ulutaga qo ni vakayagataki talevoni. E rau sema vata tiko ena vakayagataki gauna, e? Dua na ka tale ga au raica toka mai na koro, Doctor T, na vanua e dau tei i liu sa sega ni caka na teitei. Sa levu ga na wekada ra sa ra kau talevoni tiko ena vanua ni teitei. Au sa dau yacana tiko qo, Doctor T, dua na yaca vou, na Facebook farmer. O ira na tei yaqona ena Facebook. Era waqa toka mai na nodra cina drokadroka ena vanua ra teitei toka mai kina. Era lako cake veisiga ni na nodatou vale e sega ni tiko na koro, tiko mai vagalala, e. O raici ira ra lako cake. Dua ga, rua na aua ra lesu sobu mai. Ia nodra lako cake, au dau raici ni waqa toka na nodra talevoni. Ia era tiko mai na loma ni teitei. E sega ni dua na teitei era cakava tu. Ia ko raica tiko kina na talevoni ena tarova na teitei, Doctor Tarisi, e sega ni wereci kina na teitei, ena sega ni yaga kina na vua ni teitei, e sega ni dua na yaqona ena volitaki. Ni sa lako tiko kina na lori ni dalo qo ena koro, 4 na dola dua na kilo na dalo, Doctor T. Na talevoni ena kauta laivi na kena rawati na bula vinaka vei ira na wekada e tu vata kei ira na iyaubula vaka mai na koro. Lai raica tiko ya. Sa cici yani rua tolu na lori ni dalo, ra lesu sobu mai, e sega ni levu na dalo e lako mai kina. Baleta na tei dalo kei na tei yaqona sa caka tiko ga na loma ni Facebook. Ko sa kaya tiko kina qo, ira na lala qo me sa yacadra ira qo na Facebook farmer. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara Navua. E dua tale na yasana, e so era rawa ni kaya na talevoni e bibi. Rawa niu cakava kina noqu vakadidike, I can do research online. Se na vakarawarawataka na noqu veitaratara, se meu maketetaka na noqu dalo. Se meu veitaratara vei iratou na volitaki voli yaqona mai Navua. Cava nomu rai na tikina? There's also benefits of it, but au lesu tale tiko vei na kena vakayagataki na gauna, e? Me vakagaunataki na vakayagataki ni talevoni. Se cava Lavo? Niu sa werewere, sogo na talevoni, werewere mada ga, druti, druti mada, druti. Se cava Lavo, vosa mada kina. Ke tiko nomu dalo vata kei na yaqona, sega ni dua na kena yaga na talevoni. Ena lako yani o koya e dau tu voli dalo vata kei na veiyaqona, ena lai vaqarai iko na vanua teitei tiko mai kina. Dua na kena ivakaraitaki qo, e vica na turaga mai na koro, ni qai lai voli nona dalo, ko sega ni vakatalevoni. E lako sara ga yani o koya lai voli dalo ena nona loga dalo. Ia. Sega ni maketaka, sega ni maketaka na talevoni na nomu iteitei. E lakovi iko sara ga yani. Au vakadinadinataka ya. Ni dua na turaga ni qai musu na yaqona, sa waraki koya tu ga na turaga me lai volia nona yaqona. Kena ibalebale e maketetaki iko na nomu cakacaka, sega ni nomu talevoni. Kena levu. E, sa vinaka, vinaka vakalevu. Au via wasea ga ya, de lakolako eso era na kaya, na talevoni e yaga vei au, talevoni e rawa ni vakayagataka vaqo. Ia sa dua na vosa vou sa cavuta o Lavo, na Facebook farmer. Vinaka vakalevu Lavo na nomu veivakauqeti tiko vei keimami na 100 vakacaca keimami vakarorogo tiko yani qo ni bogi vinaka nikua ena bibi ni vakayagataki gauna, e. Vinaka vakalevu na veivakayaloqaqataki. Sega wale ga vei ira na gone ena veitalanoa nikua. Vei keda sara ga na qase cake, vei ira tale ga na qasenivuli, kei ira na cakacaka tiko ena tabana ni vuli, e. Na ka bibi na kena vakayagataki vinaka na gauna kei na noda tiko ena tabana ni social media. Tiko ga na kena gauna, tiko ga na kena vanua. Se vakacava Lavo? Donu vinaka, Doctor T, ko kaya, vakamacalataka toka mai, e sega ni dua na kena talevoni e vinaka. Ia na kena vakayagataki, kena gauna me vakayagataki kina, e, ko kaya tiko ya na talevoni e sega ni na veisautaka e dua na ka. Na talevoni e sega ni vakavuna mo pasitaka nomu veitarogi, e sega. E sega tale ga ni kauta mai na talevoni mo tara vinaka nomu vale, mo qaravi iratou vinaka na luvemu, mo me saqa vinaka na kedratou kakana, me ratou kauwaitaki veisiga. Na talevoni e sega ni me reguca na luvemu, talevoni e sega ni vakasaqara na kena. E sega. Keda raica tiko, ke o taura laivi na nomudou vuvale, ke o kauta laivi na equation ni talevoni, the phone is nothing. E sega ni dua na ka e kauta mai. Ke vakasamataka, kevaka e lekaleka vaya na noda raica. Ia gauna oqo qai dua e yali vua na nona talevoni, vaka sa yali vei koya na nona qavokavoka se dua na ligana. Vaka sa kamusu dua na ligana se sa yali na uluna. Ia, baleta na ka kecekece sa nanuma koya ni tiko vua na talevoni ya. Koya ke dua noqu vakadre vei keda nikua na itubutubu. Taura mada ga nomu talevoni, vakatovolei iko mada na macawa oqo. Off-taka nomu talevoni, taura biuta tu vua na droa. Me dua mada ga na macawa. Kua ni kauta vakadua, biuta tiko keri mo qo vakadinadinataka na ka keirau veitalanoataka tiko na yakavi nikua. Ni sega na talevoni na ka kecekece o na rawata. Ni tiko na talevoni ena vakalailaitaka na noda rawarawa ka. Rawarawa ka e koronivuli, na kena qaravi na oga ni koro, na kena sagai me rawa na teitei, na veika kecekece eda rawata. E sega ni vakavuna na talevoni. Ena vakalailaitaka ga na gauna vinaka meda vakayagataka vei ira na luveda. Meda qaravi ira vinaka me rawa vinaka na isausau ni yabaki 2024. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo. Ra vakabula tiko mai qo na veiwekani, era marautaka vakalevu na vosa vakadodonu kei na noda veivakauqeti, ya na usutu sara ga ni vatavata qo, me da dau veiwaseitaka. Levu na veiulutaga vaka oqo. Vei koronivuli sa tiko na policy ni talevoni, vei keda na itubutubu, rawa ni o ni tarogi qasenivuli, na cava na lawa ni veika me baleta na talevoni, vaka sa tukuni tiko qo Lavo, so na gauna sa vinaka cake ga na talevoni me tiko ga i vale. Me lako mada ga o gone lai vuli, lesu tale mai. Vakavinavinaka kina Lavo na nomu wasea mai na tikina, e. Ia dua tale na ulutaga au nanuma me daru veitalanoa kina Lavo na ka o ni a cavuta mai liu, na numeracy, literacy and numeracy, e. Vaka kina na ulutaga ni fika, e. Qo dua na ulutaga eda kila na lesoni, e dau vaka da dau tadre toka vei keda na gone iTaukei, e. Vakauasivi tale ga na volavola, e, na vakauasivi na volavola vakaperitania. Ni o keda na vosa vakaperitania, it's a second language, e. Vei au mada ga, au sa gole mai qo na veivakavulici vei na university, au tale ga vakataki au, au volavola vakavavalagi, au sotava na dredre, e, baleta ni ke volavola vakaviti, o bobo ga volavola. Ia niu sa lai volavola ena vosa vakaperitania, sa duatani tale na level, e, se duatani tale na cava na yacana kena vakaviti, na vakatagedegede ni volavola. Dua mada nomu, daru na wasea rua na literacy vata kei na numeracy. Daru lako mada vei na literacy ena vuku ni volavola. Da kila na volavola e tekivu mai vei na wilivola. Ni ko dau wilivola vakalevu, ena lai vakavinakataka na nomu volavola. Vakamacala mada kina Lavo ena nomu a qasenivuli tiko mai Niusiladi, vei ira na gone Pasifika. Na cava soti eso na ka era cakava me ra ulabaleta kina na dredre ni nodra dau volavola na luveda? Volavola vakavavalagi. Dua sara ga ya, vuniwai Tarisi, na ulutaga tiko ga ni talevoni. Kevaka da vakalailaitaka vei ira na luveda na nodra vakayagataki talevoni, da solia vakalevu vei ira na ivola, ena levu na nodra wilivola. Au vakasamataka sara tiko na nodatou tiko vua na nodatou vale ya mai Papatoetoe, mai Niusiladi, e South Auckland. E dua na vuvale, kedatou tiko veibasai tiko, ni sa raica tiko mai o koya na nodrau sa vuli tiko na gone na primary school, me lai cava yani na vuli toro cake na secondary school. Eratou dau raici iratou ni veiyakavi, rau dau sarava tiko mai na nodrau wilivola tiko na gone. Kena ibalebale, na kena vinakati me vinaka na nodra volavola na gone, e tekivu mai vei na wilivola. O keda sara ga na itubutubu, me da taura e dua na ivola, me da wiliwili vata kei ira na luveda. Tiko nodra ivola o ira, tiko noda ivola o keda, da wiliwili vata kei ira. Kevaka eda sega ni kila na wilivola na itubutubu, au vakabauta na gauna qo na literacy rate mai Viti is 99%, e? Baleta keda kece da vuli. E sega ni rawa ni kaya e dua na itubutubu ni sega ni kila na wilivola. E dodonu me da vaqara e dua na gaunisala me da dabe vata kei ira na luveda, me da wilivola vata kei ira. Vuniwai Tarisi, au raica tiko e dua na ka. Na vakayagataki talevoni, meu kaya mada qo, na vakayagataki talevoni, na ka kecekece e sega ni tubu rawa kina na noda, vei ira na luveda, eda kaya tiko na noda, the development of their brain, e? Na nodra develop-taki na gone na nodra vakasama, e yavutaki vakalevu. Kevaka da raici ira na dau rai vuli ena primary school, na ka era dau vakauqeti ira vakalevu e rua, dua na ka qo, na wilivola. Ia. E sega ni wilivola na talevoni. Au vakaraitaka tiko ni qo, Doctor T, qo, na wilivola va na talevoni. Qo sa cakava tiko na iulubale. O, me raica ga dua na ivola va na talevoni, o download-taka mo wilivola kina. Vei ira era rawata me ra cakava, era na rawata. Ia vei keda ni da sasaga tiko me yavutaki vinaka na nodra wilivola na gone, o keda sara ga na itubutubu me da dabe vata kei ira, me da vakalailaitaka na gauna eda vakayagataka kina na veika tale eso, me da wili vata kei ira na luveda. Dua mada ga na ka e vakaraitaki mada ga au raica tiko, Doctor T. Kauta mada ga mai na nona ivola ni fika na luvemu. Dolava, dou dabe mada ga i vale. Mada ga noqu rai tiko ga na noqu lesu mai na koro qo, vei kemuni na wekada ni vakarorogo tiko mai. Au sa bera ni raica vakaduadua na vuvale. Na noqu lako yani qo lai rua na vula qo. Dina ni dua ni tiko e Nasareki. Au dau lako yani na June, July. Au a tiko mada ga mai na yabaki sa oti me yacova na vula o Maji. Dua na koro ya mai na koro, tu sureti au, au solia noqu gauna meu vakavulici ira na high school, na gonevuli, ena nodra fika. Na vei rua na siga dua na macawa au lako mai kina. Au tiko voleka ni dua na vula na noqu cakava tiko ya. Au raica na kena veisau, Doctor T, na nodra nanamaki tiko na gone na gauna au lako sobu yani kina. Sa caka vinaka tu na nodra homework, sa tevu vinaka tu na ka ena valesoqo, lai caka vinaka mai na tube light me waqa na cina. Qai dau caka mai na, qai lako tiko mai rua na itubutubu, rau mai tiko vata kei keitou ena vale ni soqo me ra raica na nodra caka homework. Au sa qai group taki ira, form 1, form 2, form 3, me yacova sara na form 7. Au sa qai dau lako wavoki, au sa dau qai vukei ira. Au sega ni solia vei ira so na taro. Au tiko vata kei ira. Koya e dua na ka ya, kevaka au vakadreti keda na itubutubu qo na gauna me da tiko vata kei ira na luveda. Spend time with our children. Ko raica mai na koro qo na levu ni kava barrel sa lako tu ga qo, Doctor T, eda lai kumuna na ilavo me rawa kina nodra vuli na gone. E? Ia, na kena qaravi na vuli na veisiga. Ia, e dua na ka au raica tiko na naba vosa tiko Master Voresara, Aminesi. Au vakavinavinaka, vinaka vakalevu Lavo, taciqu. Au rogoci koya tiko na nomu laqu tiko va na walesi na oti na vakasigalevu ni Siga Tabu. Nomu vakadre tiko vei ira na dui tubutubu dau ni veisusu. O Master Voresara Aminesi, turaga ni Waniabia. E dau rai vuli, e lai principal tu mai na Namosi Secondary School, na rua na yabaki sa qai oti ga qo. Sa qai gole tale qo na dau rai vuli. Au rogoca tiko na nomu laqu, Lavo, vakanakonako vakalevu na veivakadreti. Vei ira na tubutubu dau ni veisusu, iratou na tabana ni vuli, ira veiliutaka na koro ni vuli. Au vakaraica tiko na nona vakamacala koya ni qasenivuli ga, e? Ia koya ko lesuva tale mai na veika vakayacora tiko qo. Na gone era na raica tiko na ka eda vakayacora. Dabe vata kei ira, bokoca na nodra talevoni. Na vale ni soqo ni gauna au cauri yani kina vaqo mo raici ira nodra fika. Ira sa vakarau tu. Ra vakaisulu mai, au kaya vei ira ni lako mai na gone ni homework center 2 na aua se 1 na aua veimama. O kua ni dara mai kina, isulu ga iko dara wavoki tu nomu lako mai na koro. Ka sara ko, io, e? Io, au vinakata tiko mo lako mai vakaisulu vakavinaka. Se rauta vakavinaka na ulumu, kauta vinaka mai na nomu bag, curu mai vale, vakarokoroko mai, dabe vale soqo, dabe vaka na dua na nomudou ilala, vakafomu vata, mo dou cakava nomudou homework. Io, na noqu lesu tale na yabaki sa oti, Doctor Tarisi, vei iratou kece na gone form 6, form 7, na koro lailai qo Vunibau, era pasitaka vakavinaka na nodra maka. Dua na gone qo, gone yalewa qo, e voleka ni 400 nona maka. E 380 vakacaca. E na gone ga mai na koro. Ia, vakasamataka tiko ya. Maka ya da vakasamataka da tiko ga qo mai BMS, o ira qo mai na koronivuli ni wekada na Idia mai Suva. Ia na maka ya rawa tiko mai na koro. Kena ibalebale e sega ni vanua eda vuli mai kina. E sega ni o kaya ni o koro se o dravudravua, se o sega ni rawata dua na ka, o ira ga na koronivuli levu rawata na maka vinaka. Sega. You just have to spend quality time vei ira na luveda. Na gone yalewa qo, ena vakarau lako vua na dua na, I think she's going to USP. Me lai cakava kina na vuli torocake. Na koro lailai ga. Au toka vata ga kei ratou, volai ni va na macawa se lima na macawa. Noqu lako tiko mai veisiga. Au sa mani bibi mai na vula o Maji mo lako mai na yabaki sa oti. Dua na ka na noqu, I was looking forward mo raica na nodratou result. Ia ni raica ratou pasi vinaka, au lai taroga na nodratou maka ni fika. Io, e lako vinaka sara na nodratou maka ni fika. Io. Koya au raica ratou tiko na itubutubu. Da dabe, o vei keda na tiko na noda veikorokoro qo. E levu na wekada tiko qo era qasenivuli. O ira na sureta mai dua na qasenivuli e tiko koronivuli, na qasenivuli ni fika. Sureti ira mai, ni caka na bose vakoro, kauti ira mai, tukuna o kerekere. Ke ira na lako tiko mai, dua na siga, ena loma ni dua na macawa, se dua na siga na rua na macawa, mo mai tiko vata ga kei ira na luvei keimami, kei dua na itubutubu, me dua ga na aua. Au vakabauta era na solia na nodra gauna me ra lako mai. Kevaka eda vinakata me vinaka na noda volavola, wilivola, literacy, vata kei na noda cakava na noda fika vei ira na luveda. Me tekivu sara ga mai na addition, subtraction, plus, vata kei na division, vata kei na multiplication, na percentage, na caka ni square root, na caka ni square, na powers, na ka kece, algebra, io, calculus, vakadua ya. Na kena basics ga ya, da lesu tale muri. Tekivu tale mai na wiliwili vei ira na gone. Ni gauna ga, e vaka ga na tara vale, Doctor T, ke o raica dua na vale tara tu vakaca, ca tu na nona fika na luvemu, se ca tu na nona wilivola, tikina vola, basuraka sobu tale, lesu tale ra. Lai tekivu tale mai na alphabet, me tuvana vakavinaka. Na spelling, na volavola, na tuvalanaki ni vosa. Ni sa tuvanaka vakamatau ya na noda volavola, Doctor T, veitalia kevaka e vosa vakavalagi na noda vosa, na noda vosa vulagi o keda. Dua na vosavosa na dau kila tu, na practice makes perfect. Kila ni dua na tamata e lai kila vinaka na qito rakavi sevens. O koya sega ni lai tekivu ga o koya ni sa lai dara na sikileti me lai qito rara. Iko na lesu tale mai na nona gone ni vuli. E sa matau tiko o koya na cici. Sa matau tiko o koya na ciqo polo. Sa kila o koya na veivesu. Sa kila o koya na cici. So na ka ya ena taura na gauna. E va sara ga na vuli. If we spend more time in reading and writing, ira na luveda, they'll perfect the skill of reading and writing. They'll become skilled readers and skilled writers. Au vakadinadinataka ya. E vaka tale ga kina na fika. Kevaka o raica ni ca na nona fika, basuraka na ka kece kece kila, me tekivu tale yani to the basic numeracy ni nodra vuli na gone. Kauta tale mai na textbook ni kalasi ono. Au dua na ka au via vakamacalataka vei Doctor T, vei keda da raica tiko ni dredre tiko vei ira na gone na vuli, na kena caka na fika, au a qasenivuli ni fika mai Niusiladi. Ni sa lai dredre na form 3, form 4, lesu tale na nodra textbook na kalasi ono kei na kalasi vitu, kalasi walu. E tiko kina the building blocks of math. Na kena tuvalaki na fika, me lai rawa ko na fika ko tiko na form cecere cake. So, basuraka, tekivu tale mai ra, me ra tekivu tale mai na gone. Au lesu tale mada e dua na ulutaga qo na times table, Doctor T. Vei ira kece na gone vakavulici tiko na koro ya, au kaya vei ira, in 2 weeks mo sa cakava kece mai na nomu times table, me laivi ira na form vitu. Ia. Qai oti karua ni macawa sa cakava kece vakadua na timetable. So vaqo ni leqa na nomu times table, o na sega ni kila na kena wasei na naba na division. O sega ni kila na kena vakalevutaki e dua na ka. Io. Koya qori sa cici ga na nodra calculator me ra cakava vaqo, sega. Na times table e tiko ga ke. Io. That's the building blocks ni fika. Vinaka. Vosota kemuni na wekada ni balavu na noqu vakamacala. Vinaka, vinaka. E yaga sara ga, e, baleta ni o wasea sara tiko ga lavo na ka o cakava, e. O cakava mai Niusiladi, o cakava tale ga mai na koro mai na Vunibau, mai Namosi. Au veivakauqeti kina na ulutaga vinaka sara ga o cavuta mai ya na homework centres, e. Vaka na gone yalewa ni na Vunibau ko e 380 vakacaca na nona maka. Mai Namosi ga. E sega ni vuli mai Cakobau, sega ni vuli mai Delainavesi, mai BMS, se Saint Joseph, se Suva Grammar, vuli ga mai na koro. Au taleitaka sara ga na nomu tukuna mai ya, e. It's not the school, e. Na vanua o kauwaitaki kina, ka o qaravi kina, ka bibi na veiqaravi ni qasenivuli vata kei na itubutubu, e. Vinaka vakalevu Lavo na nomu veivakauqeti ena vuku ni veika me baleta na fika vakata kei na volavola. Au na lesu tale vei na tabana ni wili vola Lavo, e. Vakasamataka sara na neitou se tiko mai Niusiladi, na nodrau se lalai na gone sa lai kau mai na library cards, e, ena library. Rua na ka na homework center vata kei na library. Vei kemuni ga na itubutubu, au veivakauqeti kina, na veitauni beka i Viti sa tu na library, na veikoronivuli tale ga sa tiko na nodra libraries. Qo dua na ka rawa ni o ni veivakauqeti kina na nomuni dau gole na library vakawasoma. Dua na ka qo rau dau taleitaka vakalevu na luvei keirau na neitou dau gole na library. Keitou dau gole tale ga ina museum. Qo na mua ni macawa, e? Me rau dau gole kina, me levu tale na ka rau lai vulica na taudaku ni vuli ena loma ni vale. Dua mada kina na nomu vakamacala na tikina Lavo. Na homework center ena veikorokoro, au taleitaka dina na ka o cakava mai na Vunibau. E rawa tale ga ni caka na veikorokoro mai Viti, se na veivanua ni tauni beka, kei na nodra dau kau na gone ena veivale ni wili vola. Lavo? Io, vinaka vakalevu Doctor T, ni bula vinaka tale na wekada ni sema tiko mai na bogi ni veitalanoa oqo, veitalanoa vakairogorogo, baleta ni levu na ka o na sega ni rogoca ena dua tale na ivatavata, se na dua beka na turaga drau veitalanoa vata kina se dua na marama, o na raica oqo baleta ni veika keirau veitalanoataka tiko, na veika keirau vakayacora, vakaveiwatini, keirau raica na kena ivakadinadina na veikoronivuli. Mada ga au veivakavulici kina mai Viti, au mai lako oqo mai Niusiladi vakabibi. Au raica kina, Doctor Tracy, dua na lot mai na koro, e rua na qasenivuli mai marama. E rau sa vakacegu, e rau mai tekivu tale dua na homework center ena mosi koro. Vakayagataki na vale sogo me ra lako mai kina na gone, dua na gone a lai vuli tu mai Niusiladi, lesu mai o koya, nona lesoni o koya na science, ratou qai mai sema vata, ratou dabe. Na lot eratou tauri iratou na loma ni rua se tolu na yabaki ya. Mai na koro era sa cakacaka vinaka tu na gauna nikua, oti nodra vuli, vuli vinaka sara, baleta ratou lesu tale mai o ratou, eratou mai semata tale na veika au vakamacalataka tiko. Ratou basuraka tale, ratou lako sobu i ra, ra dabe vata kei ira na gone, me ra vulica tale na gone the basics ni ka e dodonu me ra vulica. Me vaka au kaya tiko ga ya, kevaka eda raica na noda iVola Tabu ni tukuna na Gone Turaga o Jisu, kevaka eda via tara dua na vale, da na kilivaka vakavinaka na kena yavu. Me yavutaki ena vatu. Na vale ya ko e tara ena nuku, vata kei ko e tara ena vatu. Ia, ke da raica ya, that's the basic principle ni noda bula vakayalo, na noda bula kece ga, na ka o tamata tabusaka yani ena vuravura nikua ni da vakamuria eso na ivakavuvuli vaya, eda raica kina ni dei e yaga. Ni gone qai luku curu cake kina dua na gone me lai accountant na nikua, baleta ni kili vakavinaka, e tauyavutaki vakavinaka o koya na fika. Ia. E vaka tale ga kina ni dua me lai vakavulica na vosa vakavavalagi. Se dua e lai scientist. Mai neitou koro sa tiko e vica na vuniwai, medical doctor, tiko e vica na lawyer, koro lailai toka ga, sega ni koro levu. Mai tauyavu na koronivuli na Namosi Primary Catholic School vei ira na turaga bete era veiqaravi sara ga vakatabakidua na vuli na lotu Katolika, ratou mai tauyavutaka na bete ni Varanise, mai tauyavutaki kina na ka kecekece. O qai raica that na skill vei ira na veivakavulici era lako mai Tarisi. Levu ga na koronivuli na qasenivuli era lako mai era ta mai Corpus Christi. Au vakavinavinaka kina vei ira na tabana ni lotu Katolika na nodratou veiqaravi. Ena nodra vakavulici vinaka na qasenivuli mai Corpus Christi tolu na yabaki. Era vakavulici sara ga na kena tali vakamatau na vatavata na nodra tauyavu mai na gone ena nodra yavutaki mai ra, e? Au sega ni kaya kina ni beca kina na nodra vuli na qasenivuli mai Lautoka se na vo tale ni vanua. Au raica na nodra lako mai ra, era sa tiko ga mai vei ira na skills makawa ni nodra vakavulici me ra tauyavutaki vakavinaka na koronivuli va, na veikoronivuli mai na koro, e? Au keirau veitalanoa kei dua na turaga qasenivuli vakacegu, Doctor T, e tukuna o koya na nona ivakasala o koya me ra kakua ni vakatotolotaki na gone ena primary school level. Vakabibi na nodra tauyavutaki sara ga ena vika vata kei na volavola mai na kalasi dua. Au vakasamataka lesu tale na vula mai raici tiko e vavalagi, sa sega ni vakabibitaki na gone me ra vakayagataka na printing, kila, na primary school dau tiko na noda ivola ni printing, tiko na noda ivola ni writing, tiko na vola ni oral English, e, tiko na vola ni comprehension, na grammar, tiko na ivola volai ga kina na tense, sa qai tiko so na textbook lalai, na target. Ni sa oti na noda ivola levu ni comprehension, na link 1, 2 and 3, se na listen, speak, read and write, sa qai tiko so na ivola lalai me ra fitintaka mai ni dua e leqa tiko na nona volavola ena tabana vavalagi se na tabana ni fika, e. Isa, dua na ka noqu mistaka na vuli na gauna ya. Eda vakaweleweletaka, but da sega ni kila tiko, ira na qasenivuli era teivaki keda ni da sa mai tu qo the result of what they did, e? Vei keda qo, au mada ga qo daru sa mai tiko qo ena level qo ni PhD, e? Daru qai raica kina ni da suka lesu tale ena veitalanoa na bogi nikua, e lesu tale ga na nodra tauyavutaki vakavinaka na luveda ena nodra vuli mai ra, mo kua ni vakatotolotaki ira na primary school level. Na ka e tukuna na principal, head teacher vei au ya. Ka koya, sir, ni ra tauyavutaki na vakavinaka na luveda na veika kecekece qo, ni ra qai lako cake mai, there is no gaps in their learning. Koya na leqa tiko qo ni sa lai yaco i laki, the gaps becomes wider and wider and wider. So na gauna sara cava mo semata vata vakacava kina na gap ya, na noda itavi na itubutubu kei ira na qasenivuli. So koya na homework center qo, qo ena vanua me mai vakavinakataki kina. Baleta levu na gauna nodra vuli mai na gone mai koronivuli, au vakadinadinataka ni vica, there's a few gifted students in the class, ena totolo na vuli. Ni qo raici ira tiko ga ya, era frustrate na gonevuli, era frustrate tale ga keda na qasenivuli, because they are slowing the process of learning o ira era berabera qo. Ia, da qai vakasamataka na noda vakatagedegede na vuli na gone. E so na gone era gauna ulu totolo ga, baleta na nodra memory e taura vakatotolo na ka. E levu na gone eda vakasamataka tiko na noda veikorokoro qo, it takes a while for them to learn. And maturity ena qai lako vata mai na gauna sa lai qase kina, e sa qai ra ciqoma na ka. Io. Io, ko vei ira na lala ko ra bera tiko ya. Ia sara ga na gauna me da vakayagataka kina na noda itubutubu na kena kilivaki tale vakavinaka, me tei vakavinaka tale mai na yavu qo. Na kena vakavulici na wilivola, na volavola vata kei na fika. Koya au taura na gauna qo meu vakavinavinakataka kina na o ira na qasenivuli na cakacaka. Vakabibi na vanua au kaya tiko kina qo mai na Moses Secondary School, e. Na gauna qo au kaya toka sa dua na koronivuli vakairogorogo na levu ni gone sara era ta mai kina. Koronivuli tu ga vakavanua era sa toka ni qo. Dua toka qo na tavalequ tu na Director of Energy o Mikaele Belena. Ke vakarorogo tiko mai na vakagalo ko, bula vinaka tavale. Vuli keitou ta kece mai na Moses Secondary School, e. Ira na gone qo, dua qo sa Director Eastern toka o Varo, o tavalequ o Varo. Vuli ga mai na Vunikabi Catholic School, lako mai na Moses Secondary School, me tauvi kina sa qai toso. So na veikoronivuli lalai qo, raica qo ni sa oti qo about 15, 20, 30 years, sa qai raica na result na kena nodra tauyavutaka na gone. Na veikorivuli lalai era tiko na taudaku ni tauni. Sa kilai tu ga o ACS, o QVS, o Marist Brothers, o ira kece na koronivuli qo. Ia vei noqu talanoa tiko qo vei ira na tiko mai na taudaku ni koro o vakavavalagi, na kena yavutaki qo e rawa sara ga ni da curu mai kina na itubutubu me caka na homework center na noda veitikotiko lalai. Dina sara. Me mai vukei kina o koya na leqa qo ko kaya tiko. Ni, as the student rise up to higher level ni nodra vuli, na gaps qo ena qai laurai. Koya ko e levu kina sa ra sega ni vinakata me ra taura na fika, e so vei ira sega ni vinakata me taura na lesoni ni sainisi, baleta ni tiko kina ya na levu na volavola, vakamatailalai na ka e volai me kilai, vata kei na ka me fikataki me donu. Ia, baleta ni sa yaco mai na lesoni ni science, sa levu vei keda sa vakaiulubale me lako na history, lako tale so na lesoni. Sega ni tukuni ni ca, e vinaka. But ko na lesoni ya kevaka e yavutaki vakavinaka, ena sega ni dua na ka vei ira na gone. And the field of choices will be huge. Baleta ni ra vinaka na fika, era vinaka na vosa vakavavalagi, kena ibalebale ka kece ga era cakava, era vuli tara, era lako na lesoni ni arts, era lako na lesoni ni vuli tara, era lako tale ga na lesoni ni science. Vinaka, vinaka vakalevu, eda raica tiko na STEM, e? Na science, technology, engineering and mathematics, e? Io. Da raica ni ena vuravura taucoko dau laurai tiko ni o keda na itaukei ni vanua, dau tukuni tiko na indigenous people, e? E vaka eda dau malumalumu tiko vei iratou na va na vanua ni caka, vanua ni vuli qo. Ia, me vaka e ke vakamuri vinaka na veika o ni cavuta tiko qo, Lavo, e rawarawa na nodra toso na gone, baleta you go back to basics, e? Basics ni fika vata kei na basics ni wilivola, ena veivuke na basics ni volavola. E rau qo, e rau veiwekani tiko, Lavo. Dina sara ga, vanua, au raica tiko na veikoronivuli mai Niusiladi, Australia, ni ra dau lako mai so na gone mai Viti, me ra mai vuli kina na high school, sa lako na nodra tubutubu kea. Dua na ka ra dau doka na qasenivuli mai vavalagi, na nodra kila vinaka na gone mai Viti na fika vata kei na lesoni ni science, e? Ia, au dua na ka, I'm so proud meu kaya qo ni lako mai dua na gone Viti e flow vinaka tu nona fika, e? Vata kei na nona bulia vakamatau na nona vosa ni volavola ena comprehension kei na level ni vola essay, e? When you reach form 5, form 6 and form 7, e? Na kena bulia koya me tu vakamatau. E so ga na ka ena veisautaki vakalailai. Ia na kedra yaga na qasenivuli. Ia. Ia ni sa tuvana vakavinaka mai na kena yavu, o ira na qasenivuli, they guide you. Era guide you along na ka e dodonu mo cakava. Na ka e dodonu mo cakava, ia. Kena ibalebale na yavu yaga, da raica na nodra itavi na qasenivuli. E lailai wale na ka ra lai cakava o ira. Ena levu tiko na ka eda vakayacora mai na itubutubu. Ia kevaka eda sa laivi ira na qasenivuli me ra sa qarava kece na ka e dodonu me da qarava, na nodra vuli na gone, it's gonna be unbalanced. Ia. Na gone era na sega ni vinakata me ra lesu mai vale. Era na lesu na luveda. E so na luveda, Doctor T, so ra sa tu ga mai koronivuli. Baleta lako mai vale, sega ni dua na veitokoni tu i vale. Sega ni mai saqa tu dua na ti, sega ni yani vinaka na nodra isulu, era sega ni kana vinaka, tauvi ira na vosa ca, tauvi ira na vosa me ra cudruvi. Ia na lako ga i vale, na koronivuli ga era lai sotava kina na loloma. Era kauwaitaki ira na qasenivuli, baleta ni sa tiko na nodra taleitaki ira me ra vuli. Ko au vakamamasu kina, au vakamamasu, au vakamamasu, au vakamamasu vei keda na itubutubu eda vakarorogo tiko mai na veitalanoa yaga oqo. Nikua me da veisautaka na 2024 na noda raici ira na luveda. E solia vei keda na isolisoli na Kalou me da kauti ira mai na vuravura oqo me da mai susugi ira. E tiko tale ga na noda itavi me da vakayacora vakavinaka na ivalavala ni veiqaravi vei ira na luveda. Sega wale ga ni da rawata na nodra vuli, Doctor T, me da vakarautaki ira ena taba ni bula ni sa oti na noda veiqaravi, so that they can become responsible citizens ni dua na koro. Io. Citizens ni dua na yasana. And citizen to the government of Fiji. Vakataki keda qo da sa mai tu vavalagi qo, eda ta vakavinaka mai Viti, sa da mai vakarogorogo i Viti tu ena vuku ni nodra veiqaravi vinaka na itubutubu. Veiqaravi vinaka mai koronivuli, vei ira na turaga ni vanua, vei ira era veiliutaki kina matanitu. O koya eda mai tu keda qo, eda mai laveta tu keda na drotini ni matanitu o Viti. Ena nodra veiqaravi na itubutubu, ko vakamamasu kina nikua, me da suka tale na noda veiqaravi, da lai raici keda tale mada. Da lai raici keda mada va na lailo, na keda na itubutubu, me da qai raici, e tiko vei au na iyaragi meu vakaiyaragitaki au kina, meu qarava kina na luvequ, me lai dua na gone me yaga na luvequ oqo, se dodonu meu veisautaka. Ko eda kaya tiko qo na bolebole, me da veisautaka na ivalavala ni noda rai, veisautaka na ivalavala ni noda veiqaravi. Sega wale ga vei keda na noda tubuvale, vua na koronivuli, vei ira raraba tiko raici keda, e? Veiqaravi vakayalo, veiqaravi na nodra lai vuli, vakarautaki ira tale ga ena bula sa bera tu mai, ni ra vakatokai ira me dua na turaga se marama se cauravou se na goneyalewa, ena mai yaga tale na noda vanua, e? Da lesu tale qori, da raici ira na wekada na tu mai na koro. O ira sa vakarogorogo tu na noda koro na gauna nikua. Ni era qai lesu tale na koro, da lai qai raici, dodonu me da vakacimicimi. Ni lako mai e dua na luveda me mai tiko vata kei keda, e sa yaga na noda veiqaravi vakoro, vaka e dua na itubutubu kei na dua na itikotiko. Ni koya sa lako yani o koya, sa yaga na veika eda tukuna vaka. Koya da lesu tale, me da lai teivaka tale vakavinaka na yavu ya, me tuvalaki tale mai vakamatau, e? Ia, vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo. Au raica tiko na levu ni nodra veitokoni tiko mai na vakarorogo na vuku ni homework center, e, ni a cavuta tiko mai, au nanuma sara Lavo, o ratou na Lau Education Charitable Trust, e, ena nodratou sa tekivu vakau yaya tiko ni vuli ena veiyanuyanu kece mai na yatu Lau, e. Dua toka na ivakaraitaki vinaka au rawa ni raica vei iratou na wekadatou mai Lau, na kena sa kau tiko ena iyaya ni vuli kei na iyaya ni vilivola, sa kerei gona kina na veivalenisoqo, e. Baleta ni voleka ni veikorokoro kece, voleka e tiko na nodra valenisoqo. Sa rawa ni vakayagataki sara ga e dua na tiki ni rumu ya me nodra vanua ni vuli na gone. Au marautaka sara ga na ivakaraitaki o ni cavuta mai na koro na Mosi kei na koro na Vunibau, ke sa rawa vei rau na koro oqo me rau cakava na homework center, ke rua mada ga na siga ena loma ni dua na macawa, vei ira na qasenivuli era sa vakacegu mai, retired teachers, sa dua dina na veivakalougatataki levu lavo. Io, au vakabauta, vuniwai. Io, dua na cakacaka levu, vaka au dau veitalanoataka tiko na cakau ni cakacaka oqo, e sega ni dua e raica. Io. Da dau vakasamataka, da dau rogoca so na ivunau, sa ra dau vakasala vei keda na ivakasala vakayalo, na gauna e sega ni tiko kina e dua. Io. Na gauna o tiko ga kina o iko vata kei na Kalou ko da qarava tiko qo. What are you doing? Ko lesu tale mai kina na noda vakayagataki gauna, e? Kevaka, at the backstage ni veitalanoa oqo, ko kaya tiko na nodra qaravi na gone mai vale, nodra yadra vakamataka, na nodra oca na itubutubu. Na ka kece e sega ni dua e raica. Eda qai raica ga na vua ni ka e caka tiko ya. Ni sa tamusuki na gauna e macala kina na nodra veitarogi na gone, se sa rawa nodra graduation, se sa rawa nodra cakacaka, se da kaya na gone oqo sa rawata dua na koroi sa lai vuli vavalagi. Ia na ka kecekece ko e caka tiko ena taudaku ni veitalanoa oqo, ko e daru vakamacalataka tiko na kena bibi. Io. Na noda ogaoga kei na noda solevaka tiko na nodra rai. Au lesu tale mada na ulutaga ni nona, ni Lau Education Trust, e? Ni da raica ya na, o iratou na luve i Lau. Da kaya mada, e? O ratou na luve i Lau, sa ra lai vuli vinaka. Ko ra sotava mai na dredre, ko daru veitalanoataka oti na dredre, e? Na mai Lau, da kila na veitalanoa na wekada mai Lau. Ra veitalanoataka rua na ka, na lotu vata kei na vuli. Era sega ni veitalanoataka na ka vakavanua. Ia, dua na ka e tukuna vei au dua na wekada mai Lau ya. Keitou sega ni veitalanoataka keitou na ka vakavanua. Keitou veitalanoataka keitou na lotu vata kei na vuli. Io. Io, ira na wekada mai Lau da kila, era bibi mai Lau ra lako mai, sa ratou tukuna tiko mai o ratou mai vanua. Sa oso na koro. Na lako mai Suva i Lau, e dua na macawa, rua na macawa qai lai tu. E dredre. Lako yani i Suva, se i Vanua Levu. Lako yani vakadua kua ni lesu tale mai. Io. Io, ratou na wekada ratou sa lewena tiko na Lau Education Trust qo, iko sa mai interview-taki iratou vakavica, Doctor T, tou sa veitalanoa, tou sa raici iratou tiko. Ratou qo ratou sega ni lesu tale i na yatu Lau, na yanuyanu ratou lako mai kina. Ke vakarorogo tiko qo Semi Tukana, bula vinaka noqu weka. Ira kece qo, ko ra bibi mai Vanua Vatu, mai Doctor Gina mai Lakeba. Lakeba, mai Doctor Saimati mai Moce. Io. Ira kece ya, na nodra lako mai ya, nodra toso tiko nodra vuli ya, na ka ga ra sa ra kauta wavoki tiko ya na vuli. Ko taleitaka kina ya, ko vaka au vakamacalataka tiko le ya, e. Ni sa vuli vinaka e dua na wekada, se dua mai na noda itikotiko eda tiko mai kina. Ni sa kauta koya na isolisoli ni vuli qo, me ratou qai lesu tale mai na wekadatou mai Lau. Me ratou nanuma lesu tale na vanua ratou tauyavu kina, vakaciriloloma. E luluvu. E dodonu me da luvuci ena marau, me da doka na veika eratou vakayacora ya, eratou sauvakataka o ratou lesu tale. Na kena sa mai tamusuka na vuli qo na vua ni veika ya. Ratou lesu tale vei, they go back to basics. Ratou lai tara tale mai o ratou na ka e dodonu me vakavinakataki. Literacy vata kei na numeracy. Na vanua me caka kina na ka qo me lai tara vinaka na nodra koronivuli. Caka vinaka na livaliva na sola. Io. Tara vinaka na nodra vuli na qasenivuli. Caka vinaka na hall na veikorokoro. Vei keda vakarorogo tiko mai qo, ke sega na noda hall, lai kerekere vei talatala, te vei na turaga bete vei father. Me caka va na vale ni lotu na vuli. Bete me da vakasama tale tiko na vale ni lotu, eda lai vulica kina na veika e baleta na Kalou. Io. Ia na Kalou ya ko solia vei keda na vuku, eda vakayagataka tale tiko ga na vale ya me ra vakavulici na luveda ena veika e baleta na vuli. Kevaka e sega ni dua na vale ni soqo tiko na nomudou koro, rawa ni dou lai kerekere se dua mada ga na vale levu, lai tekivu kina. Tauyavu rawa. Au kaya na yabaki qo, kevaka tou veisautaka na 70 na pasede vei ira na 8th year examination from 2023, na yabaki qo ke da solevaka na vuli, ena rawa ni yacova yani na 99 na pasede. Se sivi tu mada ga na 80 kei na 9 na pasede na 8th year examination. Raica ya, na 30 na pasede na gap ya ko kaya tiko ya, koya me valuti na yabaki qo na kena lesu tale, me da lai basuraka na wea, me tauyavutaka na me vakavinaka na wilivola vata kei na volavola kei na fika. Emeni. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo. Totoka vakaoti na veiwasei nikua, e, au vakavinavinaka vei kemuni na dua na drau vakacaca o ni sema tiko mai ena siga vinaka nikua, na siga Moniti tiko mai Viti, se Siga Tabu tiko vei keitou Amerika, sa mataka lailai tiko ni Moniti vei keitou. Sa 2 qo na kaloko na mataka lailai. Keitou vakavinavinaka ni keirau mai dabe na yakavi nikua, bogi nikua, me keirau mai veiwasei ena vuku ni ulutaga ni lesu ki vuli, me vaka ni keirau qasenivuli ruarua, keirau itubutubu tale ga, keirau nanuma me keirau taura na gauna oqo me gole ga kina na dau lai ni vakavinavinaka vei ira na itubutubu, vakauqeti o ira na gone, ka ra vakavinavinakataki na qasenivuli ena nodra veiqaravi e koronivuli. Lavo, dua mada nomu vosa ga ni vakadre vei ira na gone ena siga ni mataka ni bera ni ra gole yani koronivuli, kei na dua tale na ka o ni veiwasea ni bera ni cava ni daru veitalanoa. Vinaka, Doctor Tarisi, vinaka vakalevu vei keda na wekada ni vakarogo tiko mai nikua. E sega ni balavu na veika o vinakata mo vakamacala, vakabauta na katokatoni qo kevaka o ni veiwaseitaka yani. Mo ni lai vakarogoca kina vei qo e dua wale ga na tiki lailai sara ni ivakadre, se mo kaya beka na, me vaka beka na, io, eda dau biubiu mai na koro me dau sa lai lako na vuli torocake, e dau caka dua na kakana ra qai dau vosa na qase, se na domo ni loma ni vuvale, era dau digitaki mai e dua e matua me mai vosa ni vakadre vei ira na luveda ni vakarau biubiu, e. Me lako kina o koya me lai vakasamataka tiko na bibi ni vosa. Au vakasamataka, Doctor T, na noda tu mai tiko qo i vavalagi sa voleka ni 25 na yabaki na noda tu mai tiko. Na ka tou dau veitalanoataka, e. Ko mada ga o dau vakasamataka, isa. O dau vakasamataka lesu tale mai na koro, ni na dua na gauna mo lako ena koro qo, era na rai tiko mai na wekada, era na kaya tiko mai, isa, qo na yaga ni vuli. Kena ibalebale na noda vakadreti tiko keda na gone ena yakavi nikua, se o keda na itubutubu, ni da raica kina na vanua eda biuta tiko kina vakalevu na noda iyau se na noda gauna me da solia kina vakalevu na vuli, baleta ni ka qo e yaga vakalevu. E yaga na gauna qo, e yaga na gauna bera mai, e yaga tale ga na gauna da sa na yali kina na noda veiqaravi ena vuravura qo, Doctor T. Ni sa na tu mai na ka eda nanumi kina, era na cibitaka kina na wekada, era na kaya, isa, raica na turaga kei na marama qo, na nona sasaga ni vuli sa mai rawa tu kina na koronivuli qo. Au vakasamataka tiko o ratou na Lau Education Trust, ni kevaka sa na yaco mai na gauna sa na oti na nodratou veiqaravi, sa na qai tu na mawe ni cakacaka eratou vakayacora. Koya ko kaya kina na vuli e dua na itavi ni gauna e oti kina noda veiqaravi ena vuravura qo, e tu na mawena. Ena tu na kena, na nodra sarava se ra kila tu na wekada na yaga ni dua na wekada ni kauta lesu mai qo na isolisoli ni vuli, koya eda veitalanoa tiko kina ena ulutaga qo, na noda vakadreti tiko na gone ena noda tuvanaka tiko na noda ituvatuva na yabaki 2024. Au lesu tale mada ga ena veika au sa vakamacalataka oti, au dua ya na noda semati keda vei ira na qasenivuli, veika e gadrevi mai koronivuli me da rogoca na gone, me da mai vakadewataka vei ira na itubutubu, vei keda na itubutubu, da sema vakalevu kei ira na qasenivuli, me vaka e vakamacalataka toka mai o Doctor T ni sa bera mai na parents interview. Ena gauna mada ga e loma ya, lako ga de tu koronivuli. Na koro na ka rawarawa kina ni ra dau kau vakasigalevu na itubutubu. Vakasamataka noqu na dau kau vakasigalevu mai na koro, lako mai ra sa ra mai sota tiko kei ira na qasenivuli, sa ra mai veitalanoa tiko, e. Au qai kana toka vaqo mo raica me rau qai veitalanoa tu o qasenivuli kei noqu qasenivuli. O yau vaka au sa dau madua toka, e. Au sa vakasamataka cava mada na tukuna noqu qasenivuli vei noqu na. De na tukuna beka koya niu sa rui levu ni vosa levu, e. E. So koya na isema lailai ya, ni da kauti, o keda na itubutubu, ni da kauti ira tiko yani, yarayara tiko yani, vakayarayarataki keda vei na qasenivuli. O ira na luveda sa ra na raica toka, isa, o na vata kei ta. Era kauaitaka na vuli, o koya sa rau lai veitalanoa tiko kei noqu qasenivuli. Raica? So na nomu lai vosa tu vei nona qasenivuli na luvemu, o sa vakaraitaka tiko na luvemu na nomu kauaitaki koya na nona ka ni vuli. Kila? Ni qai lai taroga qase, vakacava tiko na nona vuli o koya? O qasenivuli ena sega ni tukuna ga mai na ka vinaka. Mo nanuma tiko qo vei keda na gone da vakarorogo tiko mai nikua. O keimami na qasenivuli ni reitaki na nodra cakacaka na honesty scale, e? Na honesty scale vei ira kece na all the profession tiko na vuravura nikua. The most noble and honest profession are the school teachers. Baleta era sega ni sau vinaka, but era solia na nodra cakacaka o koya vei ira na luvena, baleta ni tubu cake mai dua na gone qori. Na nona gone qori, na nona isolisoli ni kauti koya yani vei keda na keda sa vuli oti mai. Dua na ka eda nanumi ira vinaka na noda qasenivuli, because they spend so much time vata kei keda within the 10 years na noda na school span, mai na kalasi 1 me yacova na noda lai form 7 se na noda lai form 6. Io. Vakasamataka ni dua na siga, 8 hours a day, o sega ni tiko vata kei na, vata kei ta, o tiko vata kei ira na qasenivuli. Ia ni vosa e dua na itubutubu vei ira na qasenivuli, ena sega ni lasutaka vei nomu ta vata kei nomu na na ka o cakava tiko koronivuli. O koya na tukuna sara ga vakadua me rawa ni vukei na nomu rawarawa ka vakavuli. Koya ko au veivakadreti kina vei keda na itubutubu, na noda semati keda i koronivuli, lai vosa vakalevu vei ira na qasenivuli era veivakavulici tiko na lewe ni na luvemuni, e? Se kindergarten, se primary, se secondary, o biuti qo se tertiary, FNU, USP. Dua na level qo, vunau, Doctor Tio, na veivakadreta ga vakalailai. Vei ira na noda itubutubu da dau raici ira tiko na luveda, era sa lai lako tiko na vuli torocake. Ia dua na level era dau lutu kina vakalevu na luveda, baleta na vakawelewele sa mai kamusu na noda veiqaravi. Sa ra solia tiko vei ira na luveda na leseni, o, sa dua nomu talevoni, lai o iko ga lako USP, o dau vakasamataka tiko. Na level ni vuli ya vaka ga ni sa sucu dua na bulumakau mai na koro, e. Se bera ni sucu na bulumakau sa lai biu vanabai. Dou qai lai raica ga ni sa vakasucu. Ia. Sa dau qai lai raica na bulumakau ni sa vakasucu tu. E sega ni vaya na veiqaravi ni vuli torocake. Dau vakasamataka tiko kina. Dua na ka na dau vakasamataka keda na itubutubu, na noda veiqaravi mai na yabaki taucoko ya. Me mai fomu 7 na luveda. Ni ra sa lai qai bibi na gone me ra sa lai lako na vuli torocake. Sa vaka lai malumalumu na noda tiko vata kei ira, e. Sa da nanuma o koya sa rawa ni qaravi koya ga, sega. E levu na ka me ra vuai kina. Ia. Vei so na wekada mai na koro mai Namosi, au raica tiko na yabaki sa oti, levu na veiqaravi e caka kina. Qai au lako yani na koro qo, sa tukuna so na gauna ra lai vuli qasenivuli, so ra lai vuli USP, so sa ra bukete mai. So ra lai veidrotaki. So sa ra mai tu tale na koro. Ia. Kena ibalebale qai raici tiko na cakacaka ni veiqaravi e sa bera ni cava me yacova ni lai rawa na vuli, na vuli torocake. Ia. Koya me, e sa yaga kina, yadra na vaki, Doctor T. Sa yaga kina na nomu sema tiko vata kei ira na luvemu. Sa yaga tiko na nomu lako mo lai raica na nona qasenivuli na luvemu na ka e cakava tiko. So era kaya tiko mai, keitou lako tiko na lecture, keitou lai kalasi. Era mai kerei vale, kerei 200 na dola keitou field trip. Era sega ni field trip o ira. Levu ira na gone qo era taura ga na ilavo, era caucau wavoki i Suva, o na waraka na gauna e tamusuki, sega ni dua na ka e tamusuki rawa. Baleta tiko ni o koya na gap ko tiko loma ya, eda sa bera ni yadrava tiko na itubutubu mo sogota mai na gap ya me kakua tale ni dua na vanua me soli ulubale kina na gone. Kena ibalebale iko o kila nona result, o kila nona lecturer, o lai raica na nona field trip ya, ni o koya sega ni lai field trip ka dina. E lai raici koya, koya levu tiko na nona yaloyalo, levu tiko na nona danisi, dua na gone mai na koro qo, sa caka ga na nona kava bera qo, sega ni rawata koya dua na nona lesoni na vuli nasi. Ratou vaqara scholarship sa sega ni rawa. Baleta na itubutubu nona mai wele tu na koro, ko sa nanuma koya, nona lako na luvequ qo, ko sa lai rawata na ka kece. Sa qai logologo mai, levu tiko ga na gunu, na veimurimuri, na danisi, na lako vakalialia, sega ni volai na assignment. Ia. Qai gone ko fail mai kina vuli nasi se vuli vuniwai, o ratou sa tukuna sara ga vei iko mo lako. Kevaka via mai vuli tale na lesoni ya, tukuna vei ta me qara mai na ilavo. Me mai saumi iko sa private student. Me lai oti na stage ya, baleta na vuli nasi tolu tiko na yabaki. O sa qo lako na yabaki rua. O sa qo lako na yabaki tolu. Ia. And within those 3 years, e tiko kina practical side mo cakava. Oti na vuli, o lako i valenibula. Se o lako ena dua na nursing station. Se o lako i yanuyanu, mo lai vuli kina na vuli tara. Ia. So koya e dua tale na ivakadre ya vei keda na itubutubu ena tertiary level. Me da yadrava, ko ni nanuma tiko ni sa vakabuni ga rere vinaka tiko na luvemu, sa uku tiko, sa sauni koya tiko me lako lai vuli, o nanuma tiko ni lai vuli, ena lako mai na gauna tatamusuki, o na qai rarawa kina na itubutubu ni o sega ni yadravi koya tiko. Yadrayadravaki tiko, yadrava tiko na luvemu. Veitalia sa yabaki 21, 23, 24, sa bera rawa na vuli, sa bera oti na vuli. Io. Me vakaotia na nona vuli, me sa tauri na nona ivola, koronivuli vuli nasi. Se mai USP. Se vakadiploma ni tabana ni livaliva. Se carpentry. Me sa yaco sara na level ya, o sa qai kila sa qai rawa na vuli. Sa qai rawa va na ivola me qarai e dua na cakacaka. Koya au veivakadreti tiko ga ni koya na semati keda, kua ni vakalusi gauna, vakayagataki lusi gauna vakalevu ena talevoni, veitaratara tiko kei ira na itubutubu, veitalia sara lai yaco na level ya, me ra tauri ivola sara. O ira na luveda sa da qai kila, sa qai rawa na vuli. Sa qai tekivu kina na cakacaka. Ia. Sa qai tekivu ya, kindergarten, primary school, secondary school, yaco na form 7, sa qai lai tolu na yabaki nodra lai vuli me rawa na vuli. Na vakasamataka tiko na gauna ya. Beka vei 25 beka na yabaki na veiqaravi, se 20 vakacaca. Io. So ra fail tiko na form 7, so ra lai fail tiko kea, ra qai dabe tiko. So ra lai dodonu me yabaki tolu ga nodra program. Ena vuli torocake, so ra lai va, lima, ono. Baleta tiko ya ko na gap ko tiko loma ya. Iko sega ni kila tiko na vanua e veisiritaki tiko. Vakasiri tiko na sako na luvemu. O raica ga ni uku vinaka mai me yaco i vale. Io, na lako yani mo lai taroga, taroga, lako mada vei nona lecturer, taroga mada. Vakacava nona attendance na luvequ, o koya e mai vuli tiko o koya? Ia. Kua ni vakabauti ira na luveda vakatotolo. Lako lai taroga tiko. Vakabauti koya sara ni sa tamusuka me rawata nona ivola. Vinaka, Doctor T. Ni vosoti au na noqu veitalanoa, au veitalanoa sara tu ga vaqo, Doctor T. Baleta ni o yau musuka na leqa ni se bera ni yaco. Io. Au beti sa da raica na kena, Na macala ni veika kecekece qo. Ni da raica tiko ga vei ira ga na wekada era tiko na koro na veivanua qo. Io. E tiko mai na vakanuinui matawale vei ira na itubutubu. Ni qai lai sega ni rawa mai na vuli, vakasamataka e dua na itubutubu, me sega ni rawata na vuli na luvequ. Na ilavo kece au sa solia vua. Me voli na nona isulu, me voli na nona iyaya. Vinakata koya na talevoni, talevoni qo sa drau ga vakacaca na dola. Me lai solia vua. Me qai oti na gauna ni tatamusuki, me kauta mai koya na ka e kauta mai. Qai sega ni dua na ka e kauta mai. So kauta ga mai na ketedra, so ra bukete mai, so ra veidrotaki. Vakasamataka mada na rarawa ena yaco vei dua na itubutubu ni yaco na ivakaro oya. Eda kila vinaka tu. Ia na level ni vatavata qo, Doctor T, au talanoataka kina ni galala na veivosaki vaqo me kakua ni dua e dua na nona iulubale. Ia, meda kila tiko baleta eda sa sotava kece mai ya. E dua na noda vuvale eda sa sotava ni sega ni lai vakacavara vakavinaka na nona vuli ena vuku ni leqa. Ko eda sa veitalanoataka tiko. Ia na kena iwali sa da kila. Ia, sa da mai veitalanoa, sa da mai vakavakadreti kina na bogi nikua. Vinaka, Doctor T. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo. Gole tiko yani qo na vakavinavinaka, dua na ka na levu ni wekada era sema tiko mai, era vakabula tiko mai, era wasea tale tiko ga mai na veika era cakava tiko. Safira Ogden, vakamacalataka tiko mai qo koya na veika era cakava na gone. Vakauasivi iratou na luvena eratou vuli Merika. E vola tale tiko ga qo koya na nona itukutuku. Dua tale ga na turaga, e vola tale tiko ga mai koya na veika eratou cakava vakamatavuvale mai Igiladi. Vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni na sema tiko mai ena nomuni tokona tiko mai na veitalanoa keirau mai cakava tiko nikua kei Lavo ena noda veivakauqeti sara ga vakaveiwekani ena siga vinaka nikua. E sara ga na yaga ni vatavata qo, qo na vatavata ni yalomatua, vatavata ni veiwasei. Da marautaka ni solia tu na nona gauna o Master Vunidilo me keirau mai dabe vata ena yakavi vinaka nikua. Nona kele mai o koya nikua, au kaya sara vua, Lavo, ni mataka sa tekivu na vuli mai Viti. Dina ni keitou sa mai tu e Amerika, na yaloi keitou e tu ga mai Viti. Mani kaya sara o koya, cava nomu nanuma? Au kerekere mo noqu vulagi nikua. Me daru veitalanoa mada ga me ra veivakauqeti na tubutubu kei ira na gone kei ira na qasenivuli ena tekitekivu vinaka ni dua na yabaki vou ena siga ni. Vakavinavinaka vei kemuni na vakarogo tiko mai. Vinaka vakalevu Lavo na nomu solia tu na nomu gauna mo mai wasea na veiusutu bibi e yaga sara ga vei keda duadua, vei ira na tiko mai valagi, vei ira na tiko mai Viti. Vakavinavinaka kina. Na vica na siga mai qo keirau na veiwasei tale tiko ga ni vatavata qo ena nona tu mai na koro mai Namosi o Lavo, na tuvatuva ka e cakava tiko na veivakatorocaketaki mai na vanua vakaturaga o Namosi, na qai mai wasea tale tiko ga o koya na ivatavata qo. Levu tale ga na vulagi sa ra tuvani tiko me keitou na veitalanoa vata. Au sa gusui keirau tiko yani vakaveiwatini, keirau na Tako, Rokobati kei Leo, kei vei kemuni kece sara. Vakavinavinaka tiko yani na nomuni sema vata mai kei keirau ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara. Lavo, dua tale na ka o via tukuna se bera ni cava ni daru veitalanoa? Vakavinavinaka ga Tarisi vakalevu vei ira ra vakamuria tiko mai na vatavata qo. Au vakavinavinakataka na gauna ni solia Doctor T, vei kemuni na wati keimami, vei keimami vakavinavinakataka na nomuni dau veiqaravi, nomuni dau veitokoni vale, dua tale na yabaki ni sasaga kei na rawarawa ka, vakabibi na yasana vakavuli, au vakavinavinaka tiko yani vei keda na itubutubu na dau veiqaravi na yabaki sa oti. Au nuitaka ni na dua na yabaki vinaka oqo, na yabaki ni noda yadrayadravaki. Kevaka e dua na rai ya meda veisautaka na yabaki oqo, dua na vosa ya meda tovolea me bolei keda tiko na yabaki oqo, meda yadravi ira na luveda, e? Yadrava na nodra vuli, yadrava na ka kece ga. Kena ibalebale ena sega kina vei keda na vakawelewele, ena sega na vakalusi gauna. O keda na itubutubu, dau vaka au kaya tiko vei Doctor T, o keda na itubutubu e vaka e, ni raica tiko na nona ivukivuki na luvemu ni sa tekivu veisau, veisau na nona ivosavosa, se veisau na nona isulusulu, se veisau na nona iukuuku, se cavuta mai so na yaca iko se bera rogoca vakadua. Ia. O keda e vaka me tiko vei keda na, ya na indicator. That's the symptom. Ni dua na ka e yaco tiko vei na luveda. O keda na totolo sara, totolo sara. Ko kevaka eda yadrava tiko na veitalanoa era dau kauta tiko mai na luveda, baleta mo dau vakasamataka tiko ira na luveda era lako tiko vei na dua na vuravura, era lai expose taki ena levu na ka. Keirau qai lesu mai vale na rau cauravou lailai ya, nona tiko mai Niusiladi, o Lio sa mai kaya tiko vei tinana. Sega ni mai tukuna vei au. Sa mai tukuna tiko vei tinana. Na dua na gauna qo e via volitaka tiko ko vei au na marijuana. Ia. So iko na mo rogoca ga na vosa na marijuana sa kila, o, keitou dodonu me keitou veitalanoataka mada keitou na waigaga ni veivakamatenitaki. Ia. Se kevaka o sa rogoca tiko sa veitalanoataki tiko na vosa ko pornography. Ia. Ia dua na ulutaga vinaka me veitalanoataki ena vuku ni talevoni. So vei keda na itubutubu, baleta ni sa da matua, sa da veisusu, na veika kecekece qo mo da yadrava tiko. We should be watchful, e? Au vakasamataka sara na iVola Tabu na nodra itavi o ira na dau yadrava na vale ni yadra, na watchtower. There's a tower that they watch. Ena koro levu, na veikoro vakaIsireli ena gauna makawa, era dau tara na nodra vale na Isireli. Baleta ni levu na veibucabuca. E dua na vanua ya me lai toka mai kina e dua na vale ni yadra. E dua era dau veisosomi na yadra kea, 24 hours na nodra yadrava tu na nodra koro ena vuku ni meca. Io. So vei keda na noda yadradravaka tiko na noda vuvale, o na kila vinaka sara ga ni sa veisau na ivukivuki ni veitalanoa. Se o raici na noqu gone yalewa, sa sega ni vaka na nona, ni dodonu ga me Form 3, sa vaka e vosa tiko o koya e dua na gone yalewa e tu e sa biu vuli. Ia. Io, kila sara o koya sa vakaitau tiko. Ia. Se o koya sa cakava tiko na ka qo. Io. Koya na ulutaga ni yadradravaki qo, na ka ya mo yadravaka tiko. Ni veisau ga e dua na ulutaga, dua na ka vou, dua na vakasama vou e curutaki mai na nomudou vale, baleta e vale sa normal ga na standard ni ka e veitalanoataki e vale. Ni qai lako mai e dua na veitalanoa e sega ni vaka na ka dau veitalanoataka, iko mo sa yadra, kua ni moce, kua ni o rerevaka na luvemu. Ia na luveda. Me kakua ga ni ra kune, me da lai madua kina, ni lai yaco na ka, baleta ni dodonu mo yadravaka, mo veitalanoataka na ulutaga ya, qo sega ni o veitalanoataka rawa. Se o waraka tiko dua na gauna donu, sega ni dua na gauna donu, rogoca ga kina dua na ka, vakadarubera na luvemu, vosa vua. Ia. Tukuna vosa valagi ya, the buck stops here, eh? You have to nip in the bud, eh? Ia. Na totolo ga ni nomu cavuraka na wakana ya, ena sega tale ni dua na veitalanoa na curu mai vale. Ia. Na totolo ga ni me yadravaka na luvemu, ni o raica tiko ni sa lako tiko mai o koya, sa veisau tiko na veika me veitalanoataka, na kena totolo nomu yadrava mo kauta mai dou dabe. Ni caka tale ga na veitalanoa, dou kauti ira mai, ira kece na gone, dabe kece vale. Dabe kece vale, vosa sara ga o liuliu ni vale. Kevaka sa yalewa nomudou ta, vosa sara ga o na. O na sara ga sa vakatulewa tiko vale. Ke liga dua tiko na vuvale. O sara ga tukuna, au via vakaraitaka tiko dua na ka qo. Se kevaka e dua na veisau, dua mada na masu. Oti na tou masu, kemudou na luvequ, au via kaya tiko dua na vosa qo sa cavuta tiko o Jack. Au sega ni kila Jack, o kauta mai vei iko na vosa ya. Au kerekere vei iko mo vakamacalataka mada. O cei tukuna vei iko na vosa ya? Ni o raica ni gauna e talanoa kina o Jack, e sega ni dua na ka ena vunitaka. Roka ni sulu e dara tiko na nona friend, na ka e kauta mai, na ka eratou kania, na ka kecekece. Koya sara ga sa qai ulutaga ni veitalanoa. Koya na noqu vakadre tiko ga vei keda na itubutubu ena yakavi nikua, ni vosota Doctor T, balavu tale na noqu vakadre. Na noda vosa koula ni yabaki oqo vei keda na itubutubu, na yadra, yadravaki. Vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo, e. Ia vei keda na vakarorogo tiko mai, totoka vakaoti, na noda yadravaki na itubutubu, da yadrava tiko na nodra bula na luveda. Ka lalai vaya, na ka mada ga o rogoca e cavuta e dua na gone, se na nona isulusulu, se na nona ivukivuki. Ni o keda eda gone mada ga mai dua na gauna, e. Na ka ga ra cakava tiko na luveda, eda na kila vinaka sara tiko ga. Qai raica ga o iko dua na ka, iko sa mai le sara i liu. E? Cava nomudou vosavosa mai na koro, o yau e? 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 Qai soli vukivuki tiko mai o gone, keitou sa na tukuna tiko yani, e, o yau qori. Na ka, na nomu vukivuki qori tiko na noqu loma ni vukivuki o yau, e? Na ka vaya meda na cavuta sara ga vei ira na luveda, au marautaka vakalevu nomu tukuna mai ya meda veitalanoa, e? Kena levu ga na veitalanoa na kena vinaka. Totoka vakaoti. Au sa dau raica tiko vakalevulevu na noda vuvale Lavo, e? Ra laurai tiko mai ni ra dabe vata vakavuvale, ra veitalanoa, ra lagasere, ra wili Vola Tabu vata, ra veitalanoa, e, sa totoka sara ga, sa dua na toso levu, e. Ia vaka ga na ka sa tukuna Lavo, e yadra, e yadra mai. E, na noda vosa ni veivakauqeti ena siga vinaka nikua. Keirau sa vakamoce yani vei kemuni, au kila ni sa balavu sara na noda veitalanoa, keirau sa vakamoce yani, me yacova na noda gauna ka tarava, eda na qai sota tale ena noqu ivatavata tale qo, na qai biu tale yani e dua na kena itukutuku matailalai, meda na veitalanoa tale ena ulutaga eso. Kevaka eso vei kemuni o ni vinakata eso na ulutaga me mai wasei, ni qai wasea mai, se ke so vei kemuni o ni via gole tale ga mai meda tou veitalanoa vata. Dola tu na matanikatuba, meda mai dabe vata ka veiwasei kina, e? Keirau sa vakamoce yani, vinaka vakalevu sara na veikauwaitaki kei na sema mai, vinaka vakalevu, ni moce toka.